Äh, net, dach, do ass et. Mann, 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 Mann. Éierlech. Wieso ass dat dann heiansdo sou standardméisseg ëmgestallt? Wëlls de mech do verarschen? Ah, de gudde Mann huet leider. Okay. Affiliate. Dann müssen wir leider weiterziehen. Ja, guck mal, den Mann hei, den, den haben wir noch nicht gefollowt. MW2, Mann, das ist auch einfach Selbstgeißelung. Kannst du erzählen, was du willst. Schriften an Herz Specs. DT 900 Pro. Mikrofon. Elgato Wave 3. Ass dat hier en... Wave 3. Ah, den ass lo offline. Lol. Oh, hier mal Follow. Ah, Leute, keng Alerts, das geht doch nicht. Okay, 18 Follower, den du doch klar Nee du, nee du. What's the point of going home? The essentials. Da den do geht mega ab, gell? Can I have multiple sleep uh, places? Bad wall. Oh god. Build near a heart. Okay, there we go. That responds to my question. 182. Äh, nee, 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 da gehen wir nicht hin. Ich habe 60 Fenster am Which pizza did you get, Angie? That's the big question. By order of King Durin, this area is Ziggurat's sigil is shut to all, under penalty of exile. Time to open it. Yes, with the Alter. magic of the elves is strong here. Oh god, what did you do? Hello, hello. The wizard searches for Mann, trade. ey. Du hues mech äiskal erwëscht. Cheese and ham. Kanalpunkt den äh, den neien den neie Sound geht och elo endlech. Endlech. Cheese and ham, that's where pineapple goes. Very Ah, good. ech sinn am iwwerleeën, wou ech hei äh, mäi Sub soll verdeelen. Wo soll ich? Ich meine, hier nützt auch noch keen. I guess I cannot break Das weißt this. du nicht. Hä? Ist noch nicht online. Black 7, hatte ich ihn schon? Ah, ja, auch schon ein Kerl. Ah, du hast meine Sub sogar noch aktiv gesessen. Ne? Ah, du hast sogar normale Sub gehen. Na, guck an. Erdbeereis, warst du schon? Ich meine, da hast du schon ein Sub. Let me go home. Safe. Kommst du mir irgendwie so weit weg vor? Nein! Ich wees net méi wou ech dees hat ech him schon eng Kéier Waren Sub alle? ginn? Warum lebst du noch? Ich bin Master im 1 HP. Überleben. Ja, die irgendwo gesehen? Wo schon eng Kéier Prime Sub ginn hunn. Ich lebe immer noch. Jetzt hat sie mich. Ja, do, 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 ass, do ass lo d'Fro, wou, wou ballere mer lo? Gi mer, gi mer hinnen hei een. Deem gudde Mann hat ech och schon eng Kéier ginn. They only good if you have a good team. Ah, du hast Abo verlängern. Also so, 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 so nämlich. An hei hat ech nach hei hat ech nëmmen abonnieren gemaach. Äh, also nee, hei hat schon net abonnéiert, well do steet nëmmen abonnieren. So, Vielleicht so. mache ich ein anderes Farben. So rum. Ich nicht im Spiel war. So, Ich liebe sie meine hatten noch Freunde. nach kee Sub. Nee, ech mengen. Fried Chicken hat mir umgebracht. Zu viel Fried Chicken gegessen. So, bam. Ach, du hast mich noch erschlagen. Ach ja, du kannst ja klettern. Ach ja, du kannst ja klettern. Ja, da snackt sie sich den hier. Dat lo kee matkritt. Alter! Wärchen noch, ja. Eng Riesenenttäuschung. Äh, ja. Hallo? Äh, Winmi, danke schön Ah, für ja. den Ja, Prime spielst du gerne. Sub. Vielen, vielen Dank. Ähm, wenn ich, wenn, also ich bin, wenn Heiler, dann Mercy. Okay. Aber du spielst Okay, lieber was vielleicht anderes Mute checken, als dat wär dat wär so Nee, nee, mega roueg am alles Anfang. gut, Schon alles näischt auf also. der Okay, also, du spielst nur Mercy? Hauptsächlich, ja. Okay, okay. So, Außer okay. ich habe Lust auf Experimente, dann spiele ich auch mal was anderes. Mir ginn elo einfach mol an City Skylines. Zack. Lo ouni laang Gewusel hei. Hauen wir rein. Ech hat de Mëtteg schon e bëssen hei an enger Stad e bësse gebaut. Spéit is et. Awer mer hei nach op de Case, dass mer iergendwann an de Finals kënnen eragoen. Dat ganz alleng mat Randoms ass och uff, ustrengend. Wierklech ustrengend. So I made for you. Oh, okay. Ähm, ech wëll awer lo hei. Das ass dat hei awer. Ah, kommt mal den Radio mal aus. So. Hei hu mer op jidde Fall nach ze dinn. Mir hunn, ja, Smog. Wéi wéi këmmeren ech mech dann ëm Loftverschmotzung? Sou vill Trafic hu mer dach guer net. Mir hunn och nach richteg vill Punkten ze verdeelen. Tiefgaragengebäude, dat fannen ech souwisou mega geil. Automatisiertes Parkhaus, och cool. Äh, wat hu mer nach? Hinner Notstromaggregate. Solarkraftwerke. Do gi mer Richtung Kernkraftwerk, wat natierlech och, denken ech, sau gutt ass. Mir schäissen einfach mol op gring. Oder? Géing soen. Mol Kohlekraftwerk, Gaskraftwerk, natierlech, natierlech muss mer dat relativ wäit ausbauen. Hei hu mer schonn e puer Wandrieder um Lafen. Was ma do la? Warte auf Leichenwagen, okay. Mir brauchen op jeden Fall mal nach méi Awunner. An mir brauche méi Akommes. Dat kréie mer natierlech, indem mer méi Steiere bezéien mat Wunnraum mat geringer Dichte. Wou knuppen mer da lo bäi? Mee hei d'Bürosgebaier, dat geet guer net esou gutt virun, ne? Do war eng Kéier kuerz eng Nofro do an dat wëll lo keng Sau méi. Hallo Hexer! Bon. Tatsaach ass, mir musse lo bäiknuppen. Ähm. Ja, mir machen dat ganz einfach hei. Mir machen dat. Oder soll man, soll man Wohngebiet bäiknuppen? Ja, dat Wohngebiet kann hei uewen noch erweitert nach ginn. Ech denken, dat ass schon okay. So. Genau, schéin an 90 Grad. 248 Meter. Und da probieren wir recht parallel. Das müssen wir 90 Grad, müssen wir also zack, zack, zack. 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 Ah, ist die so dumm, Lunch, du den, den bescheuerten Turm du hinter gesagt. Post muss ich auch noch ausbauen. Turm du hinter gesagt. Voilà. Jo. Was hu mer dohinner geknuppt? E Parking? Nee, e Park. Och domm. Och domm. Do matzen op déi Kräizung ze setzen. Warum? Warum denn? Kucken, dass dat hei schéin ausgefëllt ass. Ah, warte mal, nee, do net. Do bleift dann halt so eng kleng Passage op, dann ass dat so. Aber ech réckele lo net nach e Gebai. Hannergrondmusek kléngt komesch. Machen wir es einfach aus. Sowieso Copyright Gedöns. Ähm, okay, dat heescht, wann ech dat do iwwer de Browser lafen hunn. Ech wëll, da maache mer halt hei dee schéine Radio erëm un. So. Lo soll et gutt sinn. Hoffentlech. Wuel, kann och sinn, dass erëm iergendeng Audioastellung geännert gouf. Sinn nämlech gëschter war jo erëm, war jo alles wie gehabt, alles ganz normal. Haut konnt ech online, also gëschter natierlech nach e Windows Update gefuer, ne? An da kënns de haut online an da sinn einfach deng Soundastellungen erëm ëmgesat. Wer kennt es nicht? Menge ween huet bei Microsoft gesot, nee, ass kee Problem, mä hat einfach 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 d'Soundastellungen. Mä soss beim Update ass dat guer kee Problem. Dat stéiert keen, wee soll dat da scho stéieren? Ëmmer déi Technik, ja. Okay. Denk fehlt noch 64 Kabels. Kilobyte. Okay. Wat das auch egal, das ist jo eigentlich auch etwas. Also, bei mir héiert se sech gut un. An eigentlich ass dat och en Channel, den ich eigentlich so weiter nie beabsichtigt hat am Stream laufen zu hunn. Obwohl, nee, das ist auch nicht ganz wahr. Ich lausche nicht, nämlich nicht nur Musik drüber. Also egal, brauche ich haut, haut nicht. Kümmere ich mich, kümmere ich mich ein andermal. Aber trotzdem sind so Sachen, äh, trotzdem sind so Sachen, die beschäftigen mich dann. Ja, ech hat gëschter The Finals gespillt. Ech waarde just nach, dass d'Case online kënnt an dann äh, da gi mer do och nach eng Kéier ran. Well ech hunn so ähm, ech hat puer Ronnen alleng gemaach an schon e bëssen so d'Gefill ähm, dass et dann e bëssen so nëmme mat Randoms ass e bëssen ustrengend. Ech sinn do léiwer mat Teammates ënnerwee. Was dat? Ah sou, dat ass dat Gebai. Ja, ass okay, ass okay, ass okay, ass okay. Äh, da muss man schon nach Industrie beiknuppen. Ja, baut lo mal hei zou. In, äh, de, de Videospiel-Sound klingt awer net schlecht, oder? Ja, ist ja en aneren Channel, dat sollt ja eigentlich kein Problem sinn. Okay. Weess halt net wéi d'Original kléngt. Ech kann natierlech och selwer einfach eng Kéier eralauschteren. Weess halt net wéi d'Original kléngt. Ech kann natierlech och selwer einfach eng Kéier eralauschteren. Weess halt net wéi d'Original kléngt. Ech kann natierlech och selwer einfach eng Kéier eralauschteren. Obwuel déi kléngt och lusch. Déi kléngt och lusch. Warum ist das? Das ist doch einfach zum Katzen, dat da. Von Realtek. Has anyone seen my keys? My keys. What? We're on the air? Oh, oh. Uh, sorry about that. It's uh nothing important. I just lost my keys. I'm sure they'll turn up. They're I probably shouldn't have said that. If anyone finds them, please don't don't steal my car. I mean, the old Hornbuckle mobile, please. Oh, Ist doch good. einfach, das ist Here they are. wirklich Well, einfach zum Never Kotzen. mind then. Thank you for listening to uh, Second Moon. Das ist net schlëmm, ech kann dat jo lo hei bei City Skylines kann een dat schéi gemittlech testen. Bei City Skylines kann een dat schéi gemittlech testen. Interesting news from the Bei City Skylines kann een dat schéi gemittlech testen. Interesting news from the Bei City Skylines kann een dat. Obwuel, nee, ech mengen, dat ass awer lo okay. Means we're not cutting things close enough. Well, no, the point is we're selling it and bringing money into Dat local hëlleft That's right. natierlech You elo could näischt, wann almost ech do say esou it's too much esou of a good verfueren. thing. Or Kléngt we awer gutt, ne? could say Okay. that we're Loosse enjoying a mer. positive Loosse trade mer, wéi es balance is. and the economy is booming. Hallo Tina. More after this. Es bleibt alles so, wie es ist. Kann natierlech och sinn, ech hat elo einfach d'Audioquelle einfach eng Kéier kuerz ëmgeswitcht an nei drop gesat. Kann, dat kann och scho sinn, dass dat heiansdo, also dat bréngt och schon heiansdo eppes. Kann sein, dass das da schon war. Ech weess net, wéi ech dee Smog soll an de Grëff kréien. Wieso ass denn hei sou vill Smog? Also d'Ursaach ass jo recht kloer. D'Leit liewe wahrscheinlech, also d'Ursaach dovunner ass, dass mer hei op enger staark befuerener Strooss sinn. So. Dat hei ass alles recht staark befuer. Da geet ran, raus. So, zack, zack. Zack! Jetzt mal nicht genügend Kunden. Der ist schlecht. Ja, wir müssen noch mehr Häuser auszeichnen. Aber de Smog ass, de Smog ass un Thema, den, ähm, dee schwieft mir so am Hannerkapp an ech weess net, wéi ech en an de Grëff soll kréien. Ech hunn elo mol alles och äh, den öffentlechen Transport e bëssi ausgebaut. Moien. Hallo. Alles mol mat Elektrobussen. Wo ass den Tom dann? Ech weess et net. Schreif dengem Brudder mol. Schreif. Was er so macht und so. So, haben wir Gaskraftwerk, kleines Kohlekraftwerk. Und ein großes Kohlekraftwerk. Der kostet 1 Million. Die habe ich nicht. Kein Geld für, für Kohlekraftwerk. Ich hab keine Money. Bass du arm? Jo, ech hunn nëmmen 1,3 Milliounen an ech maan e Minus vun 343.000 am Joer, äh, am Mount. Marc, dat ass wéi am richtege Liewen, Ausgaben. Ja. Ausgaben, bëssen, äh, gell? Ja, Tina, mee bei enger Stad ass dat net esou einfach. Hm. Bei enger Stad ass dat net esou einfach. Du fängst jo schon mat engem, hei fängst du schon iwwerhaapt direkt mat engem fette Minus un. Fuck, mir brauche richteg vill. Komm, mir beschleunige mol d'Zäit hei e bëssi. Kënne mer erëm eng Kéier Daach ginn. So, mir sinn awer schon um Bauen. Ech géing elo net méi bäibauen, well wann déi Haiser fäerdeg sinn, ka sinn, dass dann dee Balken hei, dass deen dann erofgeet. So, mir hunn awer nach eng Nofro an der Industrie. D'Industrie hätt gäre méi. An dat géing ech dann einfach mol... Ah, warte. Warte, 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 warte. Da gesi mer och erëm eppes hei. Do gesi mer mol erëm eppes. Erof. Déi zéie mer elo mol einfach straight. Richteg easy. Hei robber. Oh Gott. So, hei bauen wir zwar net vill, fällt mir gerade so spontan op. So, und dann eng Kéier rof. Und do drop. Mee mir hunn awer hei e Strang weidergesat. Oh, hei muss man oppassen, dass wir net ze no an d'Wunngebitt kommen. Da si by the way och nach lauter Wunngebitter, déi ech och weider kann nach auszeechnen. Hm. So, do drun. Und dann Einmal hier entlang. Da hu mer lo e bësse Sputt gelooss. Ass natierlech elo doof. Awer och elo kee Weltënnergang. So, theoretescherweis wier dat esou. Ja, mer hu e bësse Sputt gelooss. Kein Weltuntergang. Das macht nix. Da kannst du net vill bauen, ne? Wieso? Ah, fuck! Well ech un der Bréck ugebaut hunn. Ass froh, bass du op Origin? Nee. Kuck der dat do mol un, dat do ass. Ja, ja, okay. Ah, déi Héichtenënnerscheeder, dat ass jo. Ah, ech hunn zwar vill ze wäit gezunn. Nein. Nein, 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 nein. So. Do. Do weg. Hm. Do weg. So. Pass auf. Pass auf, du. Voilà, ganz genau. Ganz genau. Da muss man relativ séier erëm de Buedem vun den Tatsaachen. So. So, so, 180 Grad. Zack, gesetzt. Und da können wir hei och, da können wir hei och dat machen, wat wir wollen. Wat wir wollen. So, lo muss man awer hei. Hei kann d'Lut. Awer dann direkt erëm op Null. Ist wichtig. So, zack. Und zack. So, da sind wir hei op Null. Ich meine, den do ass och nach erhéicht. Den ass och nach e bëssen erhéicht. Den muss man nach ewechrappen. Déi, déi muss nach weg. So, dann hei. So. Va bene. Nu ist gut. Nu ist gut. Freck, ja, lo brauchen wir, lo brauchen wir Industrie. Ach, schon noch wirklich am Tempo am Maximum gesagt, gell. Maachen dat heiansdo an da vergiessen ech, dass es gar nicht mal so gut ist. Ech natierlech elo gär schnelle Wachstum wëll, da kënne mer dat natierlech och Maximum setzen. So, an hei géing ech da lo einfach mol soen, wa mer jo nach Geschäfter brauchen, knuppen mer déi do nach do sou hin. Und dann machen wir hei erëm en Iwwergang und äh, und Wunnzone mat de Geschäfter. An hei ginn déi Zonen do. Das ist ja awer äh, ja, geringe Dichte. Geringe Dichte. Dat ass hei, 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 hei. Hei. Wird alles ausgewiesen. Kann alles bebauen. Haut rein, Leute. Baut wie wann kee Moie géing ginn. Well mir brauche Steieren. Ja, mir hunn net genuch Clienten. An dat hei stresst mech. Kuck, d'Leit ginn hei all krank. Boah, wéi kréint schon de Smog an de Grëff? Ech misst de Verkéier hei och. Mee dat ass ja awer och net den eenzegen Zougang, dat muss ech jo awer elo och emol soen. Da muss man och nach. Ja, ja. Ei, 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 Medizin. Medizinesch Versuergung bäibauen. Ja, hilft nix. An dat ass super deier. Medizinesch Versuergung ass super deier. Krankenwagendepot. Machen wir nach e Fligel bäi. Nach e Fligel bäi. Da muss dat machen. So, und dat schléit direkt mega an d'Ausgabe. Guckt der dat do un. Ech hunn awer nach kee Prêt geholl. Dat ass gutt. Meng Stad huet nach kee Prêt gebraucht. Ech kommen ëmmer mat deenen Ziler, déi ech erfëllen, kréien ech eigentlech ëmmer genuch Geld, fir mech iwwer Waasser ze halen. Putain, dee Smog geet mir. Dee Smog gëtt ëmmer schlëmmer. Dat gëtt ëmmer schlëmmer. Kréie mer dat dann an de Grëff? Wéi kréie mer Smog an de Grëff? Ah, guck mal hei. Entwickelt sech och e bësse Stau. Das ist Quatsch. Das ist Quatsch mat der rouder Lut. An hei richtig fette Rond-point hin. Richtig fette. So. Da sollt dat och gutt sinn. Also mam Smog weess ech lo net, awer da sollt sech dat do awer och emol méi séier opléisen. Ähm. Mir kéinten hei nach esou en Highway ofbauen. Dat kéint een nach maachen. Hei kéint een also eng richteg fett Schnellstrooss bauen, déi hei esou laanscht geet. Hanne laanscht. Quasi so Contournement. Mhm, das gefällt mir. Das gefällt mir sehr gut. Sehr, sehr gut gefällt mir das. Sehr, sehr gut. Hm, da bauen wir lo keng Reise. Äh, Well momentan muss jo alles, egal, ja dorunner läit dat nämlech och, egal wat hei an déi Stad wëll, fiert hei eran. Wa mer elo Contournement bauen a mir maachen nach en Zougang op hei uewen eran. Ech mer dat hei net mat den Einbahne verkackt? Nee, hunn ech net. Hab ich nicht. Das sollte gehen. Das sollte gehen. An ech kafen hei nach e bëssen Terrain bäi. Nach e bëssen Terrain. Do, 10, komm, zwee, zwee Felder kafe mer nach bäi. Well da, komm, mir kafen nach en drëtt bäi. Well da komme mer, da kënne mer wierklech hei. Schéin. Eemol ronderëm. Kucke mer hei. Eemol alles ronderëm, eng Kéier 50k ausginn. Attention! An dann An air baue mer e quality fette alert is Contournement eng currently Kéier in ronderëm déi effect ganz across Stad, the region due fueren to eng Kéier hei mat enger unusually Bréck high iwwer déi pollution. Industriezon ewech. Residents are strongly cautioned to remain indoors and Ja. use face masks Dat as gëtt needed. eisen nächste Citizens Projet. with An compromised respiratory dann systems should misst contact their menger healthcare Logik no providers for support. This has been a sollt local den public service announcement. Smog-Problem domadder A behuewen ginn. driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions. Please Dat ass exercise dat Schlëmm, caution dat ass if you dat must Schlëmmst, wat mer grad and aktuell try hei to hunn. stay off Okay, the mir hunn streets aktuell until och net conditions ganz, improve. ganz vill Clienten. This has been a local public service announcement. How delightful! Another letter from our erstwhile listeners. Hmm. What's up, Fuck, man, honey? dat muss nach Me richteg and vill my ginn. Dat muss sister nach richteg, richteg love vill ginn. you. Oh, that's nice. Y'all got clarinets and violins, but you got something most music these days ain't. Ah, let me guess. Lineage Bon, traced okay, okay, back okay, to okay. the Mir ma- great mir maachen elo als Haydn éischt, als himself? alleréischt maache mer elo mol de Contour. Let's see here. Y'all got soul. A mir Ah, maachen dat yeah, hei. Boah, dat sinn soul. 3000 A Kilometer. raison d'etre? Mm, delicious. My sister Véier said Spuere gi mol whoever duer. you got playing the keys uh, got more funk in his pinky. Hmm, but I told her that ain't funk. That's classical. Yes, indeed. That must be most exacerbating. Classical music has been known since the time of the early explorers. Funk, by contrast, is an entirely modern conceit, and you'll find none of that here. Funk, as they say, is for the layperson. Now, let's hear another one of those soulful cants. And on to our main feature story. The commercial district is booming as the area is attracting more high end stores, bringing the latest in luxury to our neighborhood. You can now shop for designer shoes while sipping a fancy local Jarva mate, or so my wife tells me. That's good for business and good for the So. community. Thanks, Jim. We'll be back after this. We're we're live, um, and we're getting reports about a traffic accident uh, somewhere uh, in the city. Road maintenance services have already been dispatched, and traffic flow should return to normal. But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up. If you're in it, you uh, you already know about it. No use reminding you. Meanwhile, uh, expect delays and drive safe. Hei gemaach? Oh nee, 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 nee. Nee, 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 op guer kee Fall. Op guer kee Fall. Op guer kee Fall maache mer hei. Dat do ka jo nëmme schif goen. Do ka jo nëmme schif goen. Mm, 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 mm. Do ugeknäppt an dann op 30. So. So, an dann kucke mer, dass mer hei erëm drop kommen. Da baue mer eis erëm schéi Kéieren. Kuck, eng schéi grouss Kéier. So. A weess wat mir grad opfällt? Ass alles fir d'Kaz. Well, wat? Oder kann ech driwwer bauen? Ech wollt nämlech net esou eppes bauen. Ech wollt nämlech eng Schnellstrooss bauen. Ah nee, ech, soss muss ech déi ganz Kéieren do net nozéien. Ech hu keng Schnellstrooss gebaut. Alles fir déi Katz. Do feelt mer sou e Button, sou e rückgängig Button. So, also einmal neu. Et soll lo hei keng äh, Schleegestrooss ginn, et soll hei schonn bis viru goen. Mee ech froe mech och grad, ob et net sënnvoll ass, alles an der Héicht ze bauen. An dann kënne mer jo Gebaier drënner bauen. Ne, so den Highway uewen. So. Hunn ech doch prompt net gemaach. WDR IBM 2000 Merci fir de Follow. Wëbre üben. So, knapp lo hei einfach mal an dann guck, da bauen wir mal einfach. Ich hätte gesagt einfach 40, 40 Meter an d'Lut. 50 Meter an d'Lut. So. Gott, ey. Oh, du bass den éischten, dee mech richteg äiskal erwëscht huet grad. Oh. Ass en hei so richteg. Ass en hei so richteg schéin dra verdéift. Gëtt et näischt wou een if zeréckspulle kann? Dach op Youtube kanns de ech wär elo kommen. Schon geklippt. Ja gären dach. Gären huet ech der Follow do gelo. Ech sinn hei konzentréiert um Stroosse bauen, dann kritt se mech hei. Ey, ganz éierlech, du bass den éischten, dee mech esou erwëscht huet. Sinn och grad einfach richteg, richteg zesummegezuckt. Ech si gläich esou wäit. Ech si bal um Moment ukomm. Jo, ech si jo selwer Schold. Ech hunn déi Saache jo extra dofir, dofir agebaut, ne? Höhö, dat ass witzeg, da kënnen d'Leit mech erféieren. Höhöhöhö. Scheiße. Ah, nein! Nein. So. So. Moin. Moin. Hallo. Du hues verpasst, wéi ech äiskal erféiert gi sinn. Kanns awer op Youtube zréckspulen, da gesäis de et. Ween? Vu was? Vun engem Follower. Okay, ech muss kucken. Oh neen. Da kënnt dir laachen. Ech laache gläich. Ja, du. Sou, hunn ech hei fett Konturen emol gebaut. Moment, ech waarden op deng, däin Erféieren. Wéi laang ass dat? Tja, elo hunn ech nëmmen halt nach 100 Kanalpunkten. Jo, mee déi waren awer voll derwäert. Ass du wech? Ja, du fiers eng Kéier ewech, ja. Dat ass jo mega. Ja, du siehst Twitch kann ich noch zurückspulen. Ech hunn schon direkt geklippt. Wirklich? Ja. Ech hunn net zeréckgespult. Ech mengen, op Twitch kannst du doch zurückspulen. Hm, ech weess zwar net. Ne? Ech mengen net sou am Livestream. Mee op YouTube geet et. Ah, nee, Tatsaach. Oder ass dat vielleicht, könnt dat vielleicht, vielleicht wann e Partner ass, ech weess Ah, de Clip sollt awer äh, sollt awer gläich do sinn. Dat misst eigentlich iwwer ee Knäppchen. Mëss de Plus? Nee, du mëss nach ëmmer kee Plus. Ech weess och net, wien hei soll Plus maachen. Ech hunn och eng nei Stad eréischt gebaut. Tom, Ah, okay. wou waars de sou laang? Hm? Mei, bei eis huet Gebuertsdag gefeiert. Mir sinn hei schonn. Jo, op Twitch Bei sollt de eis huet Clip sinn. Gebuertsdag gefeiert. Okay. An du ech geduecht, komm ech drénken nach eng, zwou Béier mat deem. Sinn zwou Béier an eng an eng Drëpp ginn. Eine Drippe? Eine Drippe, ja. Ech hunn d'Gefill, ech hunn d'Gefill, wéi wann ech haut um 11 Auer mat Rou Qualifying ka kucken. Ech hunn. Tina, sorry, ech hat gefrot, ech hat scho vergiess, ähm, verpasst. Mee ech, ech, also, weess de, ech paken Holden. Pak du Hosen. Nee, nee. Nach eng Kéier net. Sou schreckhaft sinn ech net. Hydrate. Sou schreckhaft sinn ech dann awer Ja, net. Mike, äh, drénk, wann ech giff. Komm, ech spillen elo mol weider mat menger, mat mengem Stiedchen. Sou schreckhaft sinn ech dann awer net. Ah, ähm, ech gi mer mäin neien Handy sichen. Äh, mäin ass vun der Leeder gefall. War en net ugestréckt? Hat keen Harney un, nee. An äh, ja, lass freckt. Touch, den Touch, Touchscreen funktionéiert net méi. Keng Versécherung. Nee, dat hei, dat ass deen Handy, deen ech fir de Gebuertsdag lescht Joer krut, de, lescht Joer krut, dee mer d'Niki geschenkt hat. Oh, boah. Ja, dat ass trotzdem mein Handy, ne? Ja, ma ja, seet jo näischt. Ja, boah, so ist der. Ja, ma ja. Okay. Ja, bon. Äh. äh, a menger, ja, Gott sei Dank ass an mengem Abo ass jo kéint jo Handye fir näischt. So. Dann du. Kucke wéi een 0 Euro Handy äh, Post Waren nëmmen huet. 100. Hunn 200. Pa pass gut, pass op, gell. Ja, ech hunn äh, ech hunn lauter Iwwerraschungen dra verstoppt. Nur Ah, jute Moment, ech Sachen. kucke mol, ech kucke Ech mol, hunn wat einfach Post huet. Post 29.000 Kanalpunkten. Ja, da verbraucht der mol e puer. Ech hunn der Ja. 39.000. Ech kann der hei all Sekonn kann ech eppes eraknallen, well ech hunn der halt einfach vill. Ah, nee, 30.000, net 100, okay. Oh, wéi domm! Oh mäi Gott, ech hunn hei einfach Haiser ënner Waasser gesat. Auch die Grünen. Du kriegst do, du kriegst do puer Saache, gell? Die Grünen? Wähle welchen Held ich spielen soll. Hä? Wat hunn ech dann hei fir e Schwachsinn gebaut? Hei ass Héichwaasser. Oh, du hues eng Sonn bei die Grünen. Ja. In Österreich regieren auch die Grünen. Okay. Die, die Grünen. Grünen. Schon erëm die Grünen. Die Grünen. Dat fënns du gutt, hä? Wat, Was hat überhaupt? Leute, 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 Leute. Okay, Tina, Tina, net. Net iwwerdreiwen. Gebannt. Ja. Sinn ech net sou géif erhaapten, also. Was Mod? Sinn ech net sou, was war lo, sinn ech net iwwerhaapt sou? Nee, Mod jo, mee ech soen der Muss ganz net hei éierlech, ech weess iwwerall net wéi a dat lauter geet. Rechter. Ech weess guer net wat een Ja, du do bass eng Fra, du hues net vill Rechter. Oh! Wow! Wow. Oh Merde, deen hat ech guer net missen ofrappen. Ech si guer kee Mod. Dach, du misst Mod Nee. sinn. Den Tom ass den eenzege Mod an den Nightbot. An de Robin. Nee. Also hei steet Moderatoren, de Case an Nightbot. Sinn dat net déi eenzeg, Ah, déi dat sinn déi, déi online sinn? online sinn. Ach sou. Tina, wann du schiffs. Entschëllegung. Hues dech lo fir näischt opgereegt? Nee, ech si kee Mod. Mee wisou kann ech dann do net überlappendes Objekt? Wou dann? Ja, wou denn? Ech mengen ech hunn ze fréi gespaart, well ech kann awer kee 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 Qualifying kucken. Fir wat? Ah, sinn mer net esou sécher. Gëtt sech schonn erëm gëtt sech schonn erëm beschwéiert am. Nee, dat ass awer wahr. Case, déi Leit hei waren ze no um Waasser gebaut. Ech och. Déi sinn ofgesoff. Attention! An air quality alert is currently Also in effect Hollänner. across the region due to unusually high pollution. Wat hunn ech dann do stoen, wat net, wat esou, Remain indoors and use Okay. face masks as needed. wat net kann ofgerappt Citizens ginn, with ganz éierlech. compromised Ciao, respiratory ciao systems should Kakao. contact their healthcare providers for support. This has been a local public service announcement. Ja, wieso kann ech dann do lo Hang zu Stein? Ach, deng Mamm. Überlappendes Objekt. Ja, do steet eng Fabrik! Die Grünen. Ja, den ass einfach, das ist einfach de Beschte. Kann ee soen, wat ee wëll. Ja, den ass schon äh, funny. Och Gott. Ey, wieso kann ech dann do net überlappendes Objekt? Mei mat wat dann? Oh mäi Gott, wat ass hei en Trafic? Leute, ech bauen Iech hei Contournement, dir musst deen och elo notzen, gell? Hei, ganz éierlech, sou, ciao, mir hunn elo Pech, ech wëll meng Strooss do bauen. You can now shop for designer shoes while sipping a fancy local Jarva Bass du lo mate, erféiert? or so my wife Ja, mein tells Handy me. ass That's good festgerutscht. for business and good for the community. Thanks, Jane. Ah, mee wou soll ech dee We'll be blöden back. Handy dann histellen? Ah, ech wollt po kucken, wat d'Post fir Handyen huet, richteg. Fir 100 Euro. Äh, fir, fir 0 Euro. Ja, alle, also das ist vill, muss halt just. Nee, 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 du muss, nee, nee, du muss en M-Abo hunn, a se hunn net all Handy fir 0 Euro am Abo. Nee, dann net. Gutt. Mee prinzipiell. iPhone 15 zum Beispill net. Wow. Prinzipiell kriss de all Handy fir 0 Euro, du muss halt da just méi en Abo huelen. Ja, ech hunn awer en M. Ech wollt elo net den Abo wiessele fir en besseren Handy. Dat ass jo awer wuel däi Problem, ne? Ja. Ibu? Gesinn ech do net Geschäftskunden? Nee, gesinn ech do net wéi en Handy Twitch huet mech entfolgt. Wéi Twitch huet dech entfolgt? Hä? Aktionsangebote. Das verstehe ich nicht. Oh, Fairphone. Oh, schéin. Ich verstehe, ich verstehe den Satz nicht. Ja, Mike, ich brauche einen neuen Handy. Ja. Well da gees du gees dein neien Handy sichen. Ja, Wéi Mike wéi muss se mir einen neuen kritt. Handy bestellen. Das ass der Fairphone. Einen neuen Handy holen. Oh, fairen Telefon, ging ich so, ne? Dual SIM, ja, ja, ja. Austauschbarer Akku. Dat ass äh, interessant. Glattes Aluminiumgehäuse. Dat So, äh. Aluminiumgehäuse, dat ass och interessant. Recycelte Softcase, ja gutt. Softcase, dat trifft ziemlech op dech zou, ne? Bass also Softie. Ja. Modular und reparierbar. Ah. Wann déi lo nach eng drop hunn, déi Fairphone, da soen ech Fermi guer net sou schlecht. Twitch ass net hei op äh, Clip ass net hei op Twitch eropgeluede ginn. Krass, du kanns wierklech alles wiesselen un deem Warte, ich checke Fairphone. das direkt. Schéi gesinn se net, awer awer schéin sinn se näischt Spezielles. Ähm. Okay. Ähm. Ech kann mech awer un Zäiten erënneren, do war dat nach ganz normal, dat een Handye konnt ausernee bauen an den Akku dra dra konnt wiesselen. An dat ass nach net sou laang hier. Do weess ech nämlech scho wat. Äh, nee, do ass en. Abos. Gott, ey. So, do hu mer en. Tiptop Prepaid-Karte, dat gëtt et nach? Zahle Das soll nur da so sein. viel, wie du verbrauch, wie sie verbrauchen, mit Basic. Ah, Smartphone-Katalog, du Mathieu. So. Alle Marken. Okay, wat ass Reno 10 Pro? Ah, dat ass Oppo. Ass Oppo eppes? Ech kucke mol. Oh, déi si gutt. Deen ass Ja. net eropgeluede ginn. Äh, do ass een, den Oppo Reno 10, den ass. Äh, Déi vun dir erstallte Clips, ech verstinn, ech versti grad, komme grad net no. Oh, ja, Pro. Pro. So. 600 Franken. Ja, Alter. Wat kréien ech dann hei nëmmen Schwäizer Säite grad ugewisen? Wat ass dat do da? Déi gesäit jo krass aus. Wat sinn da fir en fir eng Kamera? Was ass do dann? Vun der awer och recht vill ne? Do ass och Hunn déi net net gutt. Leica? War dat net dat? Oh, ech mengen, do ginn ech mer. Ech mengen, do ginn ech mer méin Oppo sichen. Ech mengen, ech gi mer och en neien Handy sichen. Wat huet en dann? Äh, Displaygröße 6,7 Inch. Inchs. Ja, gutt. Äh. Inch Minch, soen ech ëmmer. Rückkamera 50 Megapixel, Frontkamera 32 Megapixel. Jo, dat dauert e bësse mat deene Kanalpunkten. Videoaufnahme 4K op 30 fps. 4K op 30 fps? Awer jo, gutt. Wat ass dat? Ja, wann een ëmmer nëmme 60 fps gewinnt ass, ausser hei bei. Weess schonn, dass een am Videoberäich net mat 60 fps filmt. Dat weess ech. Ech weess, dat och Filmer net mat 60 fps lafen. Naja, wieso wëlls de dann um 60 Nee, nee, ech war elo just, ech war, et war elo alles gutt. So, ähm. Absorbationsindex verstinn ech net mol. Mä den de Floss ass hei gestiegen. Gutt, wat hu mer dann nach fir Handyen? Den Oppo, deen ass scho mol eng Optioun. Sech fucking Fold wëll ech guer net an e Flip wëll ech och net. Hä? Moment. Holy crap, man. De Flip 5 kéint ech och fir 0 Euro kréien. Ah nee, okay. Dat ass zwar e bësse lästeg, dass dee Floss esou gestigen ass. Sa muss dat esou däischter sinn an der Nuet? Ech gesinn Ah nee, ech näischt. wëll och kee Flip. Herno geet de Bildschirm verreckt. Ech weess net. Was ass dat dann erëm fir en Argument? Da kann e Bildschirm bei all, all Handy freck goen. Mir ass och Nee, schonn nee, Bildschirm äh, freck gefuer bei engem Handy, deen net Nee, foldable ass. mee de Fold an och de Flip, déi hunn anscheinend Problemer, wann s du ze, ze oft äh, op an zouklapps, äh, da geet den Ecran freckt. Da léist sech déi Folie. Ech sinn net iwwerzeegt vun deene Klapphandyen. Wem ass dat dann? Mir hunn der bei eis op der Aarbecht, déi hunn déi an et deet mer leed, dat funktionéiert. Ja de Robin hat jo awer och e Problem schonn mat mat sengem mat sengem Fold. Jo mee dann hätt en missen, jo dann hätt e missen op Garantie huelen, dat ass jo net normal. Deen hat jo guer net laang an do war e scho freckt. Wien hätt ech schonn erëm am Geschäft gestanen, hätt ech en op Garantie geholl. Dat ass jo kee Problem, déi maachen dat jo och. Dat ass richteg. E Xiaomi kann ech och huelen, déi soll jo och sou gutt sinn, Xiaomi. Dat sinn alles Saachen, déi si sou Präis-Leeschtung ass dat schonn ok. Well déi kréien ech och fir 0 Euro. Steet alles ënner Waasser. Alter, dee kascht. Wieso kann, kann ech hei net iergendeppes, kann ech hei net Terraforming man? Xiaomi 13. Ah, deen huet Kamera vu Leica, ok. Okay, Hoppala. okay. Dat lo vill besser ass wéi eng aner Kamera, weess ech lo net. Aber oh, den hëlt an 8K op. Leckt mech am Aarsch. Okay. So, wieso ass déi Nuet hei sou däischter? Ech gesi guer näischt hei am Spill. Alter. Ah sou, nee dat ass just wann ech den. Kann ech dee Floss hei net ëmleeën? Hoppla. Nee, dat wollt ech awer elo net. Oh mein Gott! You say panic, she say panic. Ech fand de Radio hei am Spill sou gutt. Jetzt, jetzt habe ich was, jetzt, jetzt habe ich was gemacht, das wollte ich nicht. What the fuck, Mann? Hey, ech froe si einfach an dann äh, ech verstinn dat mat den 0 Euro net. Eng Kéier steet do 0 Euro, da steet 73 Euro do. Ass wéi de Papp. Ja. Ja, wann ech souwisou dohi ginn, da kann ech och si direkt froen. Mhm. Muss dach souwisou dohi fir den Handy sichen ze goen. En iPhone 14 Plus kann ech och fir 0 Euro kréien. Mhm. Soll ech vläit mol rëm op iPhone wiesselen? Ja, da géif ech e 14 kréien, wat meinst du dann? Dee mécht mech nervös, dee Mënsch. Kannst du mir e puer Kanalpunkte ginn? Ech soen der ganz éierlech, ech weess net, wéi dat geet. Oder en S23. Ech kann ech eng Kanalpunkte ginn? Ech kréi Werbung beim Dialog geet awer un. Fir Grund op dat Grund wieder wou dat geet. Geet dat? Ech hei Werbung vun Elden Ring. What the fuck man, wie kannst du hei den ah, nee. Schon hei Terraforming am Arsch. Ja. Und dann? Wie kannst du dat dann lo rofsetzen? Äh, so, komm, ech baue lo meng Stad weider. Ech wëll dach einfach nëmmen, ech wëll dach Ech wëll dach einfach nëmmen Spiel doch mal. Spiel. Mm. Ich tue doch nichts. Wisou, wisou geet dat dann net? Wat, do steet näischt am Wee, Spill! Näischt! De Problem ass, ech gesinn och einfach net, wat ech hei maan. Well et ass stackdäischter an der Nuecht, hä? Dat ass wierklech esou bescheuert. Ech verstinn déi. Oh mäi Gott, do stinn elektresch Leitungen am Wee, déi waren de Problem. Wat passéiert wann ech hei en. Oh mäi Gott. Oh my God! So, dann setzen wir déi mol eraf. Mee da muss ech. Ginn déi ënnerierdesch. Mee da waart, da muss mer hei. Komm mir man hei mol méi breet. Recent spikes in demand have led to Komm mir man temporary d'Flossbett local hei hanne mol méi shortages in the breet, dann city's leeft fresh dat vläit water méi séier supply. of an da The gëtt public da Ja, ech verengt krut en grad sech. Elden Ring Werbung. An da verengt en sech vläit This has been a dofir. local public service announcement. Pending updates to our Ah, bei power verschidde grid, Saachen ass we'll be verengt och net gutt, sou eng experiencing rolling verengten. We urge the public Nee, to ech wëll e remain méi calm during breet these man. breaks in service and Ech to wëll e follow méi the breet man. guidelines on the city's website on how to plan for these temporary events. Ja, ech wollt lo e This has been a Virhautwitz local man. public service announcement. This is Second Moon with J. Thomas Hornbuckle. Before we dive into our next selection, I'd like to take a few memento moris to elaborate on the formal structure of the symphonic work. For our newer, less able listeners, Ah. first we will be dancing through the al dente Ah. section before entering the slower, larger Geothermisches Kraftwerk. and Ech mengen, dat. savory Jetzt habe ich vivacious verstanden. antipasto movement. So, without further ado, Gutt, let's wann s bis raise verstan the hues, curtain wéi een Plus mécht hei am Spill, sees mer dat, ne? Industry in the region is Ech hunn on the nämlech nach rise, net ganz and when verstan. business is doing well, that floats our boat. There's no sinking this So, boat. mir feelen nach And Hei maache mer mol. 27 commercial district is booming. EP an dann as sinn the ech schon area is Level. attracting more high-end stores. Oh, bringing Level, the Level, latest in Level, luxury to Level, our Level, neighborhood. Level, You can Level. now shop for designer shoes while sipping a fancy local Jarva mate, or so my wife tells me. That's good for business and good for the community. Oh. Thanks, Jim. We'll be back after. Eng Stad ass och guer net elle mat esou vill Industrie. So. Ech muss awer dauernd op den Handy kucken. Tschü. So. Dann hunn ech elo. Äh, Fortschrittsmenü, äh. Geschlossene Wohnanlage. Ganz éierlech, wien Oh, huet dann domat Här. gerechent? Wie rechent dann domat, dass. Ähm uh, ja, schlecht dat do. Wie rechent dann domat, dass och einfach e Floss sech einfach am Laf vum Spill einfach vum selwe changéiert? Ja, krass, wierklech. Ja, Pinselstärke machen wir mal. Geothermales Kraftwerk, dat gëtt lo fräigeschalt. Ech wëll wëssen, wéi dat funktionéiert. Bësse méi. Hydroelektrisches Kraftwerk. E Staudamm nenne mir dat, e Staudamm. Hydroelektrisch. So. Do. Do kann dat ofléisen. Feuerwache. Einmal mal Erhéijung. Polizeihauptquartier. Ah, oh Mann, mir fehlt een, een EP-Punkt. Oh Mann. Also, ja. Oh. Hm. Hm. Hm, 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 hm. Ähm. Eins, zwei, Polizei. Alter, wéi grouss. Alter. Wéi grouss sinn déi Gebaier dann ëmmer hei? Fannen ech frech. Oh nee, da, da ist nicht gut. Da ist nicht gut. Hei hannen hin muss erëm e bësse méi breet. Da muss méi breet. Ja, wëlls net nächst Kéier mat eis de Finals spillen? Mir dach, et géing kéint jo haut, äh, haut eventuell matspillen. Mir haut kucken schon méi de Qualifying. Okay. Mee da kanns du währenddeems man, Tina. Awer wann ech ophalen, muss mech ophalen, gell? Oh, Tina, ech soen der déi éischt 3 Plazen. Ech kann der déi éischt 3 Plazen awer scho soen. Verstappen, Norris. Max Verstappen! Also Verstappen, Norris an Leclerc. Ich kann de Floss och einfach méi déif maachen. Oh mein Gott! Leclerc? Ja, dee war am éischten Training guer net schlecht. Läit awer och, okay, wat mech géif freeën, Verstappen, Norris, Perez. Oh mein Gott, mat dem, mat dem Tool hei, also wierklech Äh, bësche F1. fummeleg. Ech soen der, wéi et ass. Autodromo Hermanos Rodriguez. Mm. Oh, schéin. Oh nö. Okay. Oh nein. Wat hues du? Scho Bicher. Wéi ass dann am leschten Training ausgaang? Kucken ech grad, kucke mol. Ech sinn hei mein, ech sinn hei absolut mein, mein Terrain am versauen. Schedules. Results. Bahrain. Oh, schéin. Ech freeë mech awer op Vegas. Also. Fertig. Hä? Hm, näischt. Okay. Musik. Max Verstappen. Practice 3. Verstappen. Albon. 7 Honnertstel hannert dem Verstappen. An op drëtter Plaz Sergio Perez. Tina Leider ass den Lando Norris op der 8 an den Oscar Piastri. Kann awer och sinn, datt de Piastri op der zweeter mar ass. Mhm. Äh, och haut ass. Tina, ech fäerten fir den Norris, datt de Piastri deen gläich deem seng Plaz anhëlt als éischte Chauffer. Denken ech net. Onméiglech ass et awer net. Also vläit net dëst Joer, awer och net d'nächst Joer, awer muss jo awer elo. E fiert jo awer och wéi eng gesenkte Sau. Ass da nëmme mat deem Terraforming hei lass? Jo. Kein Grundwasser. Ah, dofir brauchs de Grondwaasser. Dat ass de Grond. Ech hu mer mat Terraforming alles versaut. Ech ginn net eens mat dem Terraforming. Alter, dat mécht 150 Megawatt. Kann ech de Stroum verkafen? Alles versaut mit die Terraforming. Ech fäerte ganz, dass ech dës Nuet net ganz vill Schlof wäert kréien. Hätt's dat all Nuecht, kann dat sinn? Nee, mee weess wat ass? Nee, ech weess et D'Zäit net, gëtt mee du sees ëmgestallt. wat. Ah jo, d'Zäit gëtt ëmgestallt, du hues Recht. Hm. Gutt, dat haut schon eng Kéier gesot an trotzdem hunn ech et scho rëm vergiess. Wien hat dat da geduecht? So, aus iergendengem Grond hu mer elo kee Waasser méi. Oh, putain, Mann, das alles ënner Waasser. Das alles ënner Waasser, Mann. Wëlls du mech verarschen? Oh, ne. Läuft. Naja, äh, weess de, dat Klengt kennt keng Auerzäit. Dat heescht, wann hatt seng 10 Stonne geschlof huet, huet hatt seng 10 Stonne geschlof. Oh, dat, dat, ja, ja, okay, ja. Oh mein Gott. So um 7 Auer waakreg. Tëscht 6 Mech nervös dat do. Wäert lo tëscht 5 a 6 ginn. Ja, dann muss dem d'Auer bäibréngen. Wéi se dat dach mat momentan mécht. Nee. Erëm mécht. Oh, hei flackert et. Also fänkt dat matzen an der Nuet u mat braddelen. Dat ass kee Witz, gell? Tëscht eng, also sou sou zwou Auer, jo sou ronn zwou Auer läit hatt niewent mer am Bett an da fänkt hatt un ze braddelen. Da plappert hatt do einfach. Dat ass awer e bësse léif. Kichert, hatt potert, hatt ass, jo. An ech leien dann do. Wohneignung schlecht, wisou? Leit, wat hutt Där hei? Mangel un Unterhaltung, schlechte Bildungseinrichtungen an kleine Häuser. Ah, Dicker, Digga! Mee wat ass dann Unterhaltung? Ass dat, sinn dat Parken oder wéi? Ja, dat si Parken, dat ass okay. Oh, listening to uh, second. Oh. Äh, schlechte Bildung. Bezirk erstellen. Sou, dat ass eng Klinik. Nee, domadder maan ech net vill. Nee, dat ass eng Grondschoul. Nächst Jahr, nächst Jahr bauen ech einfach alles ëm. Mehr Platz für weitere Schüler. Spielplatz steigen Wohlbefinden der Bürger. Der Bürger. Ass doch en Bürgermeister. Ja. So. Kann der kucken. Dass du do net einfach soe kanns, hei Terrarie zéien. Nee, dat ass einfach. Ech hat elo klenge Wutausbroch, lo hunn ech e bëssen egal wat gemaach, lo hunn ech e bëssen, e bëssen dra gefacht an. Mee sou richteg ah, gudden. Ah, äh... wat? Lo, lo mat, lo mat et. Ja, dann äh, hutt Dir halt do Pech mat der Schoul. Ech bauen elo net nach eng Schoul, da maache mer nach méi Scholden, nëmme well. Nëmme well Dir mengt, dass Der mengt, dass Der mengt. Well, well Der mengt, wéi Der sidd. denn hei fir Musik? Ech mengen ech géif hei äh, Band of Brothers kucken, ne war d'Musik e bësse sou. Oh, kéint ech och mol erëm kucken. Nach Alan Wake weider gespielt. Ja da dat gëtt zwar creepy ja. Seriö? Da dat war dat nächsten hunn ech net sou creepy fand. Nee ech och net. Ech op eemol war ech so am Spiel so geduet Alter was denn jetzt los? Ach come on Leute. Sinn awer erëm so, so déi Schatten, déi Schattendinger do. So, ja. So. Ja, ja, also das schon. Ja, ich weiß nicht, wie ich das lo, wie ich das lo so ganz spoilerfrei erzählen kann. Oh Gott, nee, das ist so schlimm. Das ist so schlimm. Ich habe meine Stadt einfach verkackt. Ich habe meine Stadt einfach verkackt. Einfach mit meinem kleinen Wutausbruch und ich einfach meine Stadt verkackt. Nee, et huet kee Wäert. Et huet kee Wäert. Da muss en eng Kéier nei lueden. Wat hunn ech da sou fir en Zéien am Ouer? Wat ass dat do dann? En Zéien an der Houer. Bon, okay, dat heescht alles dat wat ech elo gespillt hunn ass fir déi Katz. Danke fürs Mitmachen und tschüss. So, the finals. Jo, kënne mer man. Kann man machen, wa? Oh, ech hu just nach e Minus vun 110.000, dat ass ok. Mir kommen an déi richteg Richtung. In Österreich regieren auch die Grünen. Wisou ass du e Gebei Die Grünen. agestierzt? Ech weess et net. Gesäis de Hexer, geet. Die Grünen. Ah, schéin. Oh merde, ech misst vläit d'Spill ëmänneren. De Finals. Ass dat ass fillt sech esou ech fill mech esou eidel ouni Handy gell. Sou, dat heescht dat ass op Steam ass also. Ech hunn dat schonn erofgelueden Tina. Ja mee ja okay. The finest fi. The finest finals. Finals play test. Sou okay, dat heescht du spills deen Décken? Ech spillen erëm den Décken. Tina du spills den Healer. Sou da geet d'Tina op Mid an ech huelen dann dee Klengen oder wéi ass dat? Hi. Ech kann net spillen wann ech hatt niewendru stoen. Pay to install easy anti cheat wat? Pass op den Toun ass haart gell. Du bass haart. Kräischen riets. Wat hues du dann hei Toun sou haart? Vum Babyphone. Ah vum Babyphone. Babyphone? Vum Babyphone um Handy. Ah, ah um Handy, dat ass praktesch. Schon nun du hast den Akku och net so schnell eidel. Ech hängen um Kabel. Also du mengst um ja okay. Jo. Jo. Et huet Vir an et huet Nodeeler. Ja. Ech meine, es hier op dengem Mic. Familienansicht verlassen. Ja, mach die doch aus. Mach die doch aus, du. Greifhaken, Ausweichsprint. Ja, mir schon trotzdem dann nach immer deng Spieler do würde ich Familienansicht ver also. So, maache mer eng Ronn an da maan ech mer en Téi. Dat héiert sech esou lame un, mee ech hu grad näischt anescht ze drénken. Oh, richteg Téizäit fänkt elo un. Wéi Téizäit fänkt un? Téi kann een ëmmer drénken. Nee, dach. Dach. Jo, awer Téi ass fir mech esou esou en Hierscht-Wanter. Sou, ech hänk mär elo Stéck Kéis un d'Waff. Oh, Schocki. Ja ech hu mer sou Café Frappé kaaft am Aldi, am däitschen Aldi awer. Déi sou Pudder wou s nëmme mat Mëllech opschëtts. Fannen ech sou lecker, hunn ech sou gären. Ah ech hat iwwerhaapt nach op schécken. Oh merde, ech hat guer net Wat wollts du mir schécken? Dat heescht du hues guer net gesinn dat ech dir geschriwwen hat? Nee. Dass si säin Handy iwwerfragt. Äh war lo am Owend, halwer halwer Nee ech 7. hat der virdru geschriwwen ob s net matzocks. D'Mike hat nämlech gesot ech soll der schreiwen. Oh dach ech zocke mat. Ja merci weess ech och. Nee äh lauschter. Ja. Hues nach Ja. Old Spice doheem? Old Spice, ja ech hunn nach Old Spice doheem. Wisou? Mee well s de grad Prozenter kriss. Ey, ech hunn der nach bestëmmt 5 Stéck hei. Okay. Hätt du kéinte Mee merci, sinn. merci awer. Ech soen der, Ass wann léif. s de spuere wëlls, mell dech bei DM un. Mell dech beim DM un. Da kriss de all Woch, mengen ech, kriss de sou Couponen, weess de, fir, fir, fir halt ze spueren. Naja, am Fong ginn ech jo dann einfach just déi, déi, du spuer déi jo net. Dach. Du, du gëss jo trotzdem Suen aus. Nee, nee, spuer Ja. déi Sue wann ee guer keng ausgëtt. Ass ermiddend. Ja, mee du hues awer verschidde Saachen, du, dat, dat brauchs du Ja. awer, dat muss du ausginn. Ja, ech hu scho verstan. Duh. D'éischt en domme Kommentar an dann ja. Duh. Éierlech. Sou wéi sprayt een hei am, am Schapill. Awer Coupon gesäit ech guer net op. Oh Gott, si sou midd. Oh, leck. Oh, eng Vu mir aus Sprengladung. kënnt der. Das ist eng Rauchgranate. Ah jo, dat kann ech och nach Mir si änneren. wierklech midd alleguer, gell? Also. Ja, mir Dat sinn ausser de al, Mike Tina. schloss. Du hues nach keng 30. De Mike och net. Ah, de Mike och net, richteg. Entschëllegt. Mann, ey. Mann, ey, Mann, ey. Babi, baby. Ech hunn d'Schleimgranate, domat kann ech mer. Weess op wat ech richteg Loscht hätt? Op Valorant. Tina, du hues eis keng Zäit gelooss fir drop ze äntwerten. Weess op wat ech richteg Bock hat? Op Valorant. Just saying. Okay. Okay. Emotes. Tina, bass schon online? Lo grad. Okay, vu kuckt lo déi Aluedung hues, wat déi war. Du hues se dach gëschter ugeholl. Ja, nee, nee, gëschter war déi am, ass déi am Spill ugewise ginn. Wäers wäers de dat jo lo hei, äh, wäers dat jo lo hei uk hikréien. Hunn ugeholl. Ausrüstung. Pum pum pum. Ah ja, ech wollt als éischt Waff de Granatewerfer huelen. Ech weess net, ob dat eng gutt Idee ass. Nee, komm, ech loossen dat sinn. Granatewerfer als éischt Waff. Ah, ech muss mer elo nach en Dings maachen. Mee ech hunn dach ugeholl, wisou geschitt dann do näischt? Weess ech dann net. Angenommen. Wählen. Nee, ech wëll keen Tutorial. Hm. Okay, da keen Tutorial fir Tina. Nee, da muss er mir op mech waarden. Ja. Ech hunn och kee gemaach an ech sinn no enger Ronn äh, hat ech hat ech op verstan. War schon so krass. So ein krasser war er schon. Muss ech soe wéi et ass, ech hat zwar just zwou Béier, mee äh, ech si ferm um Lalle, gell? Oh mein Gott. Ja, dat ka jo eppes sinn. Ja, mee ech hunn net vill giess haut. Ech hat kee Mëtteniessen. Kann ech mei och e Framënsch maachen? Ech wëll Framënsch. Ja, du kanns och e Framënsch maachen. Ja, wat ass denn? Wisou spills de ni als Mann? Well ech e Framënsch sinn. Ah, okay. Wou ass denn dann hei Framënsch? Kann schon hei Skin auswählen. A mär sinn awer sexistesch. Ah, hei, hei Dat hunn ech ni gesot. Hei sollt dat goen. Nee, mir, mir als Männer. Hä, wou man schon hei Framënsch? Oder, oder ass dat e Framënsch? Nee, dat ass kee Framënsch. Du, ech, ech soen der wéi et ass, du gesäis däi Spiller souwisou net. Mir egal. Tina wëll Prioritéite setzen. Ech hätt gär e Framënsch a fäerdeg. Gott, klein Löwenmähne. Ja, aber da kannst du net lafen. Okay. Muss schon e bësse funktionell sinn. Weess de, well wann ech hei muss e bëssen, ne? Nee, Kann ech hei weess net. net. Hat. Ech wollt iergendeppes zielen, mee ech weess et schon net Und muss méi. ausgesi wéi ech. Dat ass och ganz wichteg. Och. Tina, das, das keen, äh, keen Ja. äh, Starfield, wous de eng mega, äh, mega Character Editor hues. Dat ass mir egal. Du hues ganzer 10 Gesiiter zur Auswiel. Oh nee, lo héieren ech dee schon erëm. Okay, well dann erwaart ech stellen dat ëm. Audio. Tina, wieso gëss du mir hei net ugewisen? Zum Sprechen drücken hunn ech awer. Ech kann de Sprachchat och ausmachen. Oder man ech aus? Ech gesinn dech awer. Ich probéier mir mol ze joinen. Mee oder ass dat erëm well ech am Menü war? Dat war dann beim Tom, ne? Ja, Nee, mee du gëss dat mir ass fir einfach net als, d'Party ze du gëss mir starten. einfach net als Freund ugewisen. Ah, vläit sinn ech erëm Ah, dat ka offline? sinn. Gi mol kucken, ob se erëm offline ass. Ja, ass erëm offline. Gëss du soss vun frieme Leit gefrot fir matzespillen oder wéi? Nee, mee ech weess net wieso, wieso, keng Ahnung. Dat ass wahrscheinlech wéinst dem Familienmodus. Ah. Wéi ginn ech elo hei online? Oh, mir si lo gläich zu 3. Awer herno hu mer vläit nach eng kleng Plaz fräi. Wéi ginn ech dann? Oh Gott, vläicht hu mer awer eng Plaz fräi. Ass dann. Firwat, Mike, wien huet gefrot? Okay. Lira. Ah. Ja, haut sinn ech net um Streamen. Schumm dech. Nee, ech hunn ech hunn haut keng Loscht. Ech hunn einfach mol schëmm an der Nues wulle kënnen ouni dat ee mer Propper. nokuckt. Propper, propper, Hei d'Lira propper. och net. Och keng Loscht. Tina, hues du kee Skin? Ja, wann ech och be bearbeiten gi sinn ech erëm aus der Grupp Nee, du raus. muss du muss Skins kafen. Okay. Ah, kee Skill. Kee Skin gläich kee Skill. Mee esou vill ginn et der jo Dat guer ass net. wouer, dat ass wouer. Du mierks och bei COD, soubal d'Leit e Skin hunn, hunn se och besser Skin. Tina, dat ass jo och nach eng Beta. Wéi, et ginn net vill Skins? Schlafe sou ronderëm. Du hues dach och Punkte kritt, Credits. Jo schon, awer esou vill gëtt et guer net. Dat ass eng Beta. Ja okay. Dat hues bei verschidde Spiller hues dat mol net. Ah du kanns och esou einfach. Beim Endprodukt. Ah. Ja du kanns och am Jogging ronderëm lafen. Muss net jiddereen esou iwwerdriwwe ronderëm lafe lafe wéi ech. Nee, du kanns och eenzel Saachen auswielen. Ja, du kanns och eenzel Saachen auswielen. Fannen ech awer méi méi hübsch. Oh, an enger hallwer Stonn fänkt de Qualify un, da bass du fort. Da sinn ech halt fäerdeg mat auswielen. Oh Gott. Oh, ech mengen mir kënnen och elo keen Turnéier spille wéint dem Tina, oder? Ah, dach, Nee. Dach, ech menge schon. Oder? Dach, ech Ah, meng awer. geet. Mir carryen hatt. Ja. Mir carryen hatt. Mir waren zweemol hannereen an der éischter Ronn eraus. Déi éischt Ronn hu mer bis an d'Finall gepackt, ha? Ja, hat mer net gewonnen? Nee, mir hunn net gewonnen. Nee, nee. Wat huet dann do um Oschenkel? Ech kucken, ob ech lo einfach siche kann. Ja, ech mengen, du kanns sichen. Nee. Ha. Tina hat den Geht lass. Helm do hänken. Oh, nee. Tina, mir spillen Turnier, gell? Fënns dat lo Was? fuerchtbar, dat hat den Helm do hänken? Mir spillen Turnier. Turnier. Mam Mausrad markéiers de. Zil ass et, mir ginn e Safe sichen an dono gi mer de Safe an de Cash-Out bréngen. An äh, Gebaier sprengen. Ja, Dat ass eng Niewentätegkeet. gehéiert dobäi. Ah, kuck mol, mir sinn a Korea, Tina. Kuck mol. Lol. Wow, Tina, wow. Tina, Ja, pass op, hei kann een och vun der Map falen. Ja. Mir hunn dat gëschter erausfonnt. Tina, gitt emol, wéilt gär an Korea goen? Ech? Ja, Ja. Mike wëll just net mat. Also, okay. Lo, also dat ass elo net meng äh, nach net meng éischt Destinatioun, wou ech soen, yeah, do muss ech unbedingt hin. Ja, ech wéilt och éischter Japan wéi Korea, awer äh, ja, Korea géing ech och schonn, würde ech. Ass hatt nach roueg? Ja, zock elo. Kuck net. Ganz normal gesäis de aus. Soll ech probéieren mat der Sniper eranzegoen? Wat soll ech da elo hei man? Muss ech hei iergendeppes ausrüsten? Nee, ja dach, du kuck Tina, dat wat wat s de do stoen hues bei op der op der lénker Säit, déi déi hell sinn, dat sinn déi Saachen déi s de elo hues. Déi Saachen déi s de riets hues, dat si Saachen déi kanns de wann s de gestuerwe bass, kanns de déi mat denger Ausrüstung ëmänneren. Dat sinn déi Saachen déi s de elo mat derbäi hues an déi kanns de während der Partie kanns de déi switchen. Mäi Spill ass mega haart. Dann mach mal leiser. Die Oh, mir sinn Overdogs. der Overdogs. Wow! Oh mäi Gott. So, mir The gi bei downpour in Tresor the arena 1. will create Hoppla. plenty of Hoppla. distractions for our Ah, ja. contestants. They Schade. might Okay, want ech to hunn head Enterhaken. indoors. Contestants might want to Ja. put on their hard hats Huh? as the Ja, arena is ja, under hues du. construction. Wieso kommen ech lafen ech dann ech erëm net méi mat iech? Retrograde Nee, steps ech from the si si bei retros. dir They're zwar. moving forward and opening vault one. Ja, ech sinn awer zimmlech lues, Tina. Pulling ahead now, we have the boundless. Wéi, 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 wéi. And with that encounter, we've got our first elimination. Äh, do leeft schonn ee mat eis an. It's like their opponents were shooting fish in a barrel. War nach en zweete, gell? Oh, ech hunn een. Ah, Mann, ah, do ënnen ass nach een. Ech hunn dee mam Tresor bal kritt, ne? Den Tresor läit hei uewen. Ah, mä dann huet en e fale gelooss, dann ass en tot. Ech komm dech, ech komm dech retzen. Wow, Tina spillt Sniper? Nee, ech spille Sniper. Ah, okay. Ech sinn tot. Nein! Ja, toll. Scusi. Wow, okay. Ah, okay. Ah, sinn net de Granatewerfer. Ass dat do scho rëm sou en Team? Ah, do si scho Japaner am Team. Ah, mee ech brauch, ech muss d'MP huelen. Lavan, Lavande Coeur. Okay. Dann? Wir müssen warten, bis du cool, bis wir, wollen wir Team Wipe hunn, dann müssen wir warten. Zwee, eent. Los geht's. Boah, Mike, ech lafen dann dës Kéier mat dir. Äh, soll mer iwwer de Cash-Out lafen? Hunn ech dach grad markéiert. Ah, du hues hie markéiert, okay. Oh Tina Mann. huet ee Tina ee wann s bei enger seng Dénge kënns. The Retros are on the march to victory. Das war ganz éierlech. Bam! Also mein deen ass dem Mike an dru gesprong an ja. Alter, oh, ma fick dech! Da steht se Oh nein! Oh, steht se net gesinn. Haben wir nochmal Glück gehabt, oder? Oh Mann. Ist der Raum do? Seht ihr? Oh, überall Gas, Mann. Fuck, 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 fuck. Ich bin tot. So, do si krass Géigner. Gëtt anscheinend kee Skill-Based Matchmaking. Ech si so bëssen laang. Mä kuck Tina, do ass en déck fetten A. Ja. Dohin bitte. Mä ech sinn vu hier kommen. Ass uewen, ne? Ja. Ja. Du kanns kletteren, du kanns Slacklines benotzen. Du hast zum Beispiel eng Slackline. Voll do. Ja. Ja. Oh. Pardon, kannst du mich mal hei fir d'éischt bësse ronderëmfannen? Ja, ass guer kee Problem, Tina. Du hues och en Jump Pad wat s de notze kanns, gell? Okay, dat heescht. Nee, nee, oh fuck. An du kanns heele mat Q, gell? Ech gemengt, dat do géif duergoen. Sou. Oh nee. Ëmmer mat dem Nolueden. The Retros have been rattled. Team wiped. They looked a bit outdated out there. That's the truth. The Ah, The Boundless sinn nach méi schlecht wéi mir. It's in! The Boundless make a bold statement with the first cash out of the match. Gesäit net nice aus, schreift d'Lira. Dach, dat ass awer schonn nice. Mir gi just grad zimmlech. Easy. Mike, easy huet geschriwwen. Ah, sou, jo, pardon. Ech weess elo net, wéi ech dat gedeut hunn. Ech weess elo net, wat do lass war. Äh, nee, easy ass et net. Jo, ech weess net, do war, do war iergendwéi, also iergendwéi waren zwee Dréit beienee komm, déi net beienee gehéieren. Das mag Äh, bei 3. Das ist okay. Das ist auch spät. Nee! Hey! Oh. hallo? Oh, wéi kleng s du bass, du Standgebléis! Ech wëll och mat. Op der Säit wier zwar och eng Line gewiescht fir rop, ne? Esou. Jo. Nee, wéi eng Line? War eng fir ze zéien. Hä? Ech weess elo net. Oh. Tina, alles wat giel ass, kanns de dech beweegen. Alles wat giel ass. Das kleine Einmaleins der Videospiele, Tina. Oh come on, dat ass net däin Eescht. Du bass sou domm. Dach, dat gëtt et. Jo. Oh, äh, leeft Sascha rëm fort. Ma elo baller net hannert mir, du Spass! Oh jo, zu 3 hannert mir, geil! Ech mengen, ech spillen awer net op den Décken. Ah, ech muss awer net op den Décke spillen, dat do. Et gëtt kee Fallschluck, gell? Nee, den do mécht mir kee, den do mécht mir kee Bock. Dee mécht mir wierklech kee Bock. Ausser, Tina, ausser du spréngs iergendwou erof, wou s du net solls erofsprangen. Tina, mat Q, dréck mol eng Kéier Q. Kuck, do ass deng, wann s de domat op ee vun eis schéiss, da kanns de eis healen. Okay. Wann s de zwee drécks, dréck mol zwee. Schéiss déi. Schéiss déi. Nee, net elo. Schéiss déi dach. Ja, wisou? Ma fir dass de gesäis, wat et mécht. Du muss dach deng Fäegkeete lo mol kucken. Dat ass eng Glue Grenade. Sou, maach mol 3. Sou, gehei dat Da mol. lees dat op de Buedem. Da lees dat op de Buedem. Sou, soss lee dat mol op de Buedem, wann s de wëlls. Mä et Ja, du geet muss et awer als net. éischt benotzen. Kingfish will need to try Ah, again. okay, Team okay. wiped. They just couldn't swim Op away 4 from hues that den one. Defi. Gutt, dass kee Fallschalt gëtt. Huhu. Oh, huhu. Dat ass e Fësch, äh, e Fësch. Oh krass, kanns dech jo wierklech krass beweegen hei. Fuck. The Kingfish are back. Team respawn. Mir kréien der gutt op d'Schnëss hei. Ah, mee ech hunn och wierklech, also déi Ronn hei mécht mer an deem Sënn kee Bock, well ech dee Charakter einfach, ech kann deen net. Ech kann deen einfach net spillen. Oh, d'Lira geet eng Béier sichen. Du hues awer eng ganz gutt Idee. Déi kéint ech mer awer och huelen. Wow, ech hunn eng Eliminéierung hikritt. Engaging in close combat is about to offer an extra risk as eliminated contestants. Oh, schon een. Tina, äh, nee, Kéis, ech komm Eng Béier hat ech der haut schon zwou, dat geet mer duer. Ech weess dat hätt schäbeg un, awer. Kéis, du brauchst net fir zwou Béier ze z'entschëllegen. Mir haten d'lescht Kéier op der Aarbecht Diskussioun doriwwer, esou, weess de, wéi vill Béier mer wou gedronk hunn, blablabla, gell? An, an, an ech weess net, ech weess net, ob, ob ech dat nëmme sinn oder ob verschidde Leit einfach nëmmen maasslos iwwerdreiwen mat der Angab, déi se maachen, wéi vill Béier se deen Dag gedronk hunn. Also mir waren een Owend, weess de, do ass dann, ech weess net méi vu wéi vill geschwat ginn, hunn ech gesot, ey, mir hunn héchstens, ech gesot, héchstens hu mir, Wat war et? 8, 8, ähm, also 8 Béier gedronk, 8 hallef Liter. Wat maache mer grad? Muss bei, muss bei 5. Ich muss héchstens hu mer der 8 hallef Liter gedronk. Oh nö, dat waren der méi. Ech du dat si 4 Liter. Ech wëlls du mech verarschen? Also kee 4 Liter Waasser am Dag. Ech du 4 Liter Béier. Ech weess wat dat ass. Ech du bei 4 Liter Béier leen ech mech op de Buedem an da sinn ech freckt. Oh schonn. Ech hei éierlech. Jo, et ginn awer och Leit déi iwwerdreiwen maasslos. Ech ech ginn op iergend Oktoberfest, ech drénken 3 Maass a sinn tilt. Dat sinn 3 Liter. Weess du wat 3 Liter Béier sinn? Ech mengen ech mellen den Tom mol, well dat do Ja meld hie mol. Nee mir spille mat mir spille mat Maus an Tastatur. Ech weess et gesäit een et net awer. Ech war och elo demotivéiert wéinst dem Charakter, dee mécht mir kee Bock. Ech spillen dee fetten, d'Tina spillt mëttel an. Ech hunn och, weess de, ech hunn och einfach net gutt ausgesinn. Dat ass mä och ëmmer. Okay. Oh Gott. Ja, dat ass natierlech kritesch. Dat ass natierlech kritesch. Nee, also 3 Mass, do wier ech awer och verreckt. Keng Panik, Case, ech wiesselen de Skin. Do hunn, do hunn ech. Kummer nei tapezéiert, also bei der Natierlech, 3 Maas ass einfach hefteg. Ja. Tatsächlech hunn ech d'Kummer nei tapezéiert. Dat war, dat war en deegelassen Owend. Oh, schon eng rosa RPG. Dat war virum Wielen an du konnt ech net wiele goen. Dag drop. Ah, ech maache mer nach schéi faarweg Schutzschëlder. Ja. Ja, probéier dat. Obwuel ech fannen, ech muss éierlech soen, ech fannen et alleng ähm, mat Randoms e bëssen uff. Ja, op alle Fall. Mee ähm, ah, och ëmmer sou Leit, oh, mir hunn zu zwee e ganze Kaju gedronk. Ah. Meng dech. An engem Owend. Ah, äh. Ey, e Kaju, dat sinn, dat wieren 12 Fläschen op de Kapp. Das, das ist einfach, das ist einfach Mol heftig. 0,33. Äh. Du muss et. Pack et. Mhm. Ja, dat sinn och iwwer 3 Liter. Ja, dat sinn och bal 4 Liter. Also wann du mat sees, weess du, du bass um Ring an du hues dat iwwer de ganzen Dag gesoff, iwwer de ganzen Dag 4 Liter Béier gesoff. Okay. Das ist realistisch. Ja, op alle Awer mir Fall, op schwätze alle vun, Fall. mir schwätze vun, vun Soirée, weess du, wou mer 3 Stonnen op enger Soirée oder sou waren. Am Liewen net. Am Am Liewe Liewen net, ware da mir wiers net jo, da doriwwer wiers jo raus. all fräi Minute, da wiers jo nonstop um Gaang mat drénken. Ja. An dat war mer och. Awer. Also ech brauch e ganzen Dag fir 3 Liter Waasser ze drénken. An ech soen iech wéi et ass, dat ass keng Reklamm fir hei, dass dat esou cool ass. Mir war et net gutt gaang. Ech gi mer elo eng Béier sichen. Ech hunn, ech soen iech wéi et ass, ech hu mech ageschass, sou voll war ech. Do beweegt eent sech. Ech ginn him och eng Béier bréngen, dann ass et och Nee, flott. bréng mir mol. Nee. Ja. Nee, ech kann nëmme soen, äh, kennt är Grenzen an äh, Nee, ganz éierlech, ech hunn um Ring sinn ech wäit iwwer meng Grenze gaang. An ech loung am Zelt an a mengem eegenen Erbrachenen an jo, ech ech soen, ech hunn do, ech soen et esou wéi et war, et war deegelass, et hu Waasser iwwert mech gekippt an ech sinn net erwächt, ne, also. Duerno konnt ech d'Zelt mam mat der Deck ewech geheien, ne. Äh, nee, nee, d'Decke gëtt et nach. Nee, Zelt. gëtt net. Dach, d'Decke gëtt et nach. Nee, gëtt et net. Wéi, déi gëtt et net? Du hues si dach iergendwéi wechgeheit, nee? Oder Nee, d'Decken hunn ech net vergiess? Hast du- wechgeheit. Nee, nee. War Nee, net nee, déi, nee. déi Decke, wou s du zu der Mamm soos, jo, déi häss vergiess gehat, déi vun der Bom? Déi hunn ech net vergiess, déi hunn ech matbruecht. Ja, mee awer an du blaméiers dech halt. Ja, ech, also ech muss och éierlech soen, ech war schonn ultra, ultra, ultra laang net Ech hu méi. ech hunn gebläert wéi en Hornochs an hunn de Pavillon bal ofgeri ofgerappt. Istanbul! Sou stoung ech do, ganz éierlech. Een aneren, deen och do war, dat war e Mann vu 45 plus, deen ass, dee war voll wéi en Drecksak an ass mat der, mat der Panz an d'Feierschossel gefall. Mee dat ass, en aneren huet ënnerwee säi Schung verluer. So, ech mengen, hatt ass waakreg. Sagst du, ech weess net. Ja, dat si witzeg Geschichten, wann s de se ziels. Awer den Moment selwer ass et wierklech alles anescht wéi witzeg. Ass dann net fir ze laachen. Ech mengen ass wahr. Nee, den Moment selwer ass et ass engem wierklech net fir ze laachen. Ech mengen dat mat Qualifying fir mech kucke gëtt wuel awer näischt. Huet sech Um zwar elo erëm op Handy, d'Säit Tina, gedréint. um Handy mat Kopfhörer. Huet sech elo erëm op d'Säit gedréint. Komm mir ginn an eng Ronn. Turnier Schmurnier soen ech ëmmer. Oh, ech géif mech och lo léiwer op d'Säit leeën. Ech si midd. Sou, ech drénke lo hei genësslech meng Béier an ech soen mat de Wierder mat vum Klaas Heufer Umlauf, Wer sauft ist blöd. Luft. Dat war, wou se, dat war, wou se déi roueg sinn Challenge haten. Du hunn se, äh. du huet, huet de missen eng eng Fläsch Schampes op man se Schampes gedronk. An gesagt, huet se so geflüstert: Ey, das darf keinen Spaß machen. Wir haben doch einen Bildungsauftrag. Wer sauft, ist blöd. An dann hatten se so Bild gemacht, so die nei Campagne vun der, vun der Politik mat hinnen zwee drop. Diese, diese mega voll fir, fir, fir äh, Karneval zu Köln waren. Wer sauft, ist blöd. Wéi cool ech ausgesinn. Du gesäis wierklech cool aus, Tine. A wéi cool gesinn ech aus? Gesäis de mäin LMG? Gesäis de wat fir Skins se huet? Schlaangeskin? Kuck Ass en mol, en Draacheskin? leicht, e mittel an e schwer. Ass dat net cool? Nee, mir hunn zwee schwer. Nee. Dach. Dach. Jo? Ja. Du gëtt vill ze healen. Du hues zwee, zwee Tanks. Denk drun Tina, mat Q kanns du eis healen mat där Gun. Ja, wann ech erëm iergendwou eroffalen oder antëscht iergendwou stierwen oder sou. The Retros and finally the King Fish. The King Fish! Also wichteg, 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 beienee bleiwen, Leute. Beienee bleiwen. Oh Gott, lo hat ech gemengt, hei géif eroffalen. Is adding an extra layer of Äh, mir ginn difficulty in Tresor the 2. arena. Our contestants will need to adapt to the low visibility. The arena looks like it's fresh off Muss the mer showroom elo nach de floor. Sënn vun dem Spill All ready for our erklären. Mir gi lo contestants den to take it Tresor out mol for a sichen. test So. drive. Ja. Mir mussen déi aner dovunner ofhalen, eis ze killen an eis den Tresor ewechzehuelen. Oh, fuck. Ech sprengen Äh, wat? eis duerch. Also do ass ee mega low. Äh, nee, en ass tot. Also wann ass een tot. Okay, kann ee mech. Oh, ech hu grad den Ding erageholl. Wat eng Ironie! Wie kann schön. Ja, hast op den Defi huele mat dem. Kanns op der 4 hues de en Defibrillator. Mat wat? Op der 4 Tina, ënne riets sinn alleguerten deng Gadgets ugewisen. Ah, entschëllegt Mike, et ass déi zweet Kéier dat ech spillen. Ja, mee dat hate mer virdrun dach. Dowéinst hunn ech dach gesot, géi deng Gadgets duerch, wou s de eleng an der Map waars. Ech schwiewen hei eng Kéier iwwer d'Map. An amplaz do ze soen, nee lo net. The Kingfish are rejoining the match. Ah? Oh, merk. Wat does du da lo? Ech wollt markéieren an ech hunn aus Versehen Q gedréckt. Uewe war een, uewen ass een. Jo, jo, natierlech sinn se uewen. Ah hei, friess meng Granat, du Vull! Oh, de Mike ass schon erop. Ech gesinn och näischt. Ma ech hunn dach markéiert. Oh, fuck. Ech hab ein. Merci. Ja, ech sinn Kanns weider schon healen, da. kanns weider healen. Nee, nee. Ech konnt net méi. Ech kann net méi. Oh fuck, da ass hannendrun. Schéissen, schéissen of. Oh Mann ey. Alas, the Kingfish have been Nee, du. Ja. Ech hunn net onlimitéiert Heal. Wisou net? Tina, wisou net? Dat weess ech net. Do ass nix fir mech, fluchen ze vill. Mee dat ass dach grad d'Bezeechnung fir e gutt Spill, oder net? Naja. Wéi Also, naja? ech hunn, ech hunn awer scho bei schlechte Spiller awer och scho misse fluchen. Bei COD Ja, fluchen ass ech och wouer. ëmmer vill. Da, da, da. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Ba, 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 ba. Mir mussen ze huelen, mir mussen ze huelen. Gëff mer Deckung, gëff mer Deckung, gëff mer Deckung. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott, das war Oh, Ma da komm, mir lafen. Nee, mir hunn se, mir hunn se, mir sinn déi Éischt. Oh, mir hu se! Ey, déi musse sech sou opreegen, grad. Pass op, dohanne sinn der gelafen. Guck mal, déi nächste Cash-Out. Ja, déi reegen sech bestëmmt op. Oh fuck, dat do war keng Slackline, dat war sou en Dingens drun. Steffen Tom war einfach am Dru, gell? Ja. Has Dat Pech. war echt déck, hä? Mike The ass vir. shock and awe are Hallo? busy freeing Vault 3. Ech hat mat wéi enge Iddie se hei nach kommen. Yay! Oh nee, oh nee, oh. Hm? Du kann oh, du hast mam du hast mam Dingens. Ah, ja okay. Es sinn an 20 Sekonnen do. Boom! Fuck! Ich war bei Höhe. They've been archived, Scotty. Ma ey, wat maan ech dann? Oh, Mann. Nee, lo, lo, lo. Ech sinn enker duerch se gelaf. Stierf bitte net. Wait. De Stinky Cheese huet mech erëm kritt. Cash Alter. out underway thanks to the shock. Geil, Tina. Woo! Wie krieg ich selber gehealt? Dat geet net, do muss du waarden. Oh, super. Sinn der do nach? Nee, das kee méi. Do dach. Oh. Nee, net mat Q. Nee. Du kannst den Glue Grenade geheien. Gehei die fir eng fir eng nee fir eng mm. Déi has de bal allen 3 kritt. Oh mein Gott, ech hätt kéinte respawnen, ech hunn der nogekuckt, lo musse mer déi 20 Sekonne Cooldown ofwaarden. Ech hat och kéinten. Oh mein Gott, ech wosst dat net. Ech hat geduet, da kéint ech elo Ja, lo si mer awer respawnen. gläich am drëtten. Rülpser. Ech hu 4 Kills. The Kingfish. Mir brauchen ee Cash Out. They need to establish themselves as big fish in a small pond. The Retros just jump started a cash out. Domat hat ech lo net gerechent, dat den Chillboy do lo steet. Hm. Toll Respawn wéinst. Tina schéisst och aus der Hëft. An trëfft. Jo. Tja, schéisst se tot oder wéi? Ja, ja, waart nach 10 Sekonnen. Bleift 10 Sekonnen um Liewen. Tina, géi bei, géi bei deen anere Spot. Géi bei den D. Géi bei den D. Mir kënnen. Bei den D sees des. Ja, bei den D. Oh Himmel, wéi komm ech do hin? Lafen. Einfach schwimmen. Oh, ah do. Heiansdo muss de riesen Ëmwee hei lafen. Ech si sou lues. Ja, mir hunn och einfach. Oh, Tina, bass du erëm erofgefall? Ech sinn einfach op si, op si gesprongen. Ja, Ech sinn iergendwou erofgesprongen an ech sinn einfach an der Mëtt vun hinne gelant. Ja, déi lafen och all schonn do. Ja, natierlech, déi si lo all op de Cash-Auto aus. Contestants might want to have a plan B ready because an event is about to interrupt their strategies. Deathmatch. Putain, Mann! Ass jo do. We're upping the ante. Eliminations Ah, will fuck. earn Si der contestants more tot? cash than Ja. ever. Ah, Let's see whether dann. the last member of the Ja, mir Retros dat, will ja. attempt to revive. Oder sech Gina. Nee, nee. Mir sinn awer nach ëmmer net eraus, ne? Ja, awer. Hä? Ja, Mir nach ëmmer net. dat Team hëlt sech alles. Aber dat ass gutt, wann déi éischt plazéiert sech déi ganz Zäit su. Dat ass okay, dat ass okay. Lo duerfe mer just, duerfe mer just eng Minutt laang keng Sue méi verléieren. Ja, sinn do. Äh, mussen do, mussen do hin. Oh, a new vault! This is going to get very interesting very fast. 6, ne? Oh nee, los ass bei 6. Los ass bei Deathmatch 6. event still active. Everyone continues to have a target on their back. Die A, B, C und die 6. Contestants to. change the game. Uh, hallo? Ech, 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 ech brennen, ech kann näischt man. Putain, Mann, dat war sou low lo. Ech sinn, ech sinn. Ah, jetzt mat him scheiß Schëld, Mann. Jetzt haben nach eng Minute Verlängerung erop geknuppt. Ja, gutt, dat Kack Schëld, ganz éierlech. Dat ass ja wierklech behënnert, ja. Oh, a mir sinn raus. Looks like this was the one that got away from them. Ah, mee dat do sinn da lauter wou Team besser also aktuell besser funktionéiert. D'Rolle besser verdeelt sinn, soe mer mol esou. We still have 30 seconds remaining. The Kingfish are back in the arena, folks. Mir si raus, sees de, gell? Ah nee. Dach, aktuell si mer eraus. Mee ech hunn elo fäerdeg. Nee, mir sinn eraus. Ah merde, jo, mir si scho raus, dat ass okay. An exhilarating match, but now our game is over. Oh, déi hunn an der leschter, jo. Ah Mann. Dat war de beschte vun eis. Ass jo egal. Lass mech mech freeën. Sou Tina, den Qualify fänkt elo un. Ja, ech hu schonn un. Ah, ech maachen en och un. Beweegschatzspill. An do. RTL Radio, RTL Radio. Äh. Oder wëll ech vläit awer op Mëttel goen? Dann. Ah, an dann wielen ech mer. Ah, ma pass op. Well ech hunn eigentlech dat Jump Pad eigentlech ganz gär, well d'LMG gefält mer just, also gefält mer net bei deem décken. Voll an d'Eise sprange seet den de Fränki. Papi-Willibi. Komm mir gi mol zwee mëttel an een décken eran. Sidd der, ech sinn mer eng schenke bliwwen. Oh nee Tina, wierklech? Wéini kréien ech dann? Oh ech kann d'Schëld fräischalten. Maschenschild hunn ech lo. Verstees, dat ass mega OP lo wahrscheinlech. Also mir hunn dann eemol Heal an eemol Geschütz. Ech kann e Geschütz setzen. Ja an ech schon e Schëld. Gutt, gutt. Well dat duerch d'Mauer lafen ass jo schéin, awer ech si scho vill ze oft doduerch gestuerwen. Konzentréier dech Tina. Eng Ecurie. Mir scho laang kee Formel 1 méi gespillt. Mee bon, dat sinn och ëmmer déi selwecht, also am Fong ëmmer dat selwecht. De Kingfish, ah Kingfish bréngt eis keng Chance. Prepare for a whirlwind cash dash and quick cash. Ech mengen mir hu keen Tour, ech mengen ech hunn net Tournoi erausgesicht. Nee. Right, Scotty, remember folks, historically, it's been all about that fast start. Scotty doesn't know. Oh. Ech hu grad Bugs. Oh mein Gott, oh mein Gott. Heal, heal. Schon, scharf. Okay, da ist noch een iwwreg. Schade. Granat wieder de Kapp geheit. Also die Glue Grenade ass eigentlich just gut fir Weeër ofzespären oder vläit eng Deckung ze maachen. Ech wollt och am Fong wollt ech Splittergranate auswielen. Du hues keng Splittergranat. Jo mee ech wollt se virdrun auswielen. Ausrüsten. Ausrüsten, jo. Going for cash out A. Bä, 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 bä. New position. Group up. Ech war och e bëssi lax. Ja, ech och. Ja? Ech hat och grad lax. Ech Formel 1 hunn. Ech hu geduet, et wär wech. Nee, ech hunn Formel 1 hunn. Wou sinn ech? Ey, mä dat ass dach dat Allermannst! Tschö. Wou sidd Dir? Wisou viséieren ech esou lues un? Läit dat u den Déngen? Oh, Moment, ech héier näischt. Seet hien einfach Moment, wëlls du mech verarschen? So. Wees nix mat Moment. Nee, ech hunn ech hunn de Kabel rausgezunn. So. Da hatten ech ëm alles. Ech ginn ugeschoss, ech si Ja, bal lafen, down. lafen, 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 Ech si lafen, bal lafen. down, ech sinn down. Mhm. E Lokalmatador. Haassen dat. Sprëch geil. Wéi beim rtl. Mhm. Hiren Checo. Ech géing dee Schäiss fannen. Hei. The Kingfish are all fired up. Pass op. They've started our first cash out. Ech kann och d'Schëld benotzen. Alter, dat huet 1255 Sta ähm. Tina ass langweileg, hatt geet einfach duerch d'Dier. Ech hunn hei lénks nieft dech nach e Geschütz gesat. Dat Schëld erënnert mech bëssen un den Reinhardt. Orisa, ne? Ja, Reinhardt och, jo. Ah nee, d'Orisa huet kee mobilt Schëld. Ah dach, mëttlerweil schonn, oder? Ech weess et net. Rototer oder Kräischtert? Roter. Wëlls du mech verarschen, Mann? Se huet eis allebéid erofgekickt. Okay, ech, dat geet awer och nëmme well mer, well e weess, dat dat geet. Alas, the Kingfish have been wiped out. Liefs du nach? Liefs du nach? Exactly what I was thinking. Ah, mir sinn wuel Team Wipe. Oh, scheisse. Oh, Alonso momentan. Still have the right moves. Ah ja, gutt, der kuckt op dat. Ah, gesäis de. A nifty steal by the Vogues. Big Ah, rewards from nee. a risky move. De Red Bull da fir Stëbs Kingfish are do. back on the scene. Sinn duerch d'Wiss gefuer. Jump pad ready. Ja. Cash out ass bei mir hei ënnen. Du muss en huelen, ne? Ja, ech si grad beschäftegt. Den blöden Hummer. Ah, Nee, dat ass- ja, schon matkritt. Jetzt hat er dreimal op de Kapp geschloen. Ja, ech war fokusséiert. Our first cash out goes to the Vogues. Let's see whether they can keep that Wieso momentum ass dein going. äh, Studio mehr um hart? So. With an iron fin, the Kingfish are cutting into Vault 2. Nee, lo looss mech meng Waff wiesselen. Mann. Oh Mann, fiert deen déi éischt Kéier raus, ass deen direkt op der éischter Plaz. Do ass een waakreg. The Kingfish are back. A team wipe mishap for the Vogues. Wieso? Nee, ja. Oh, dat ass, deen ass fort. Wieso ass hatt lo wakereg? Cash box in enemy hands. Oh putain, Mann, ech sinn dach iwwer dat Pad gelaf. Wëlls du mech verarschen? Soulaang et net kräischt, loossen ech einfach mol leien. The Guck seng live Hänn. wires are initiating a cash out. Move over there. Hunn sech lo ageschass. Dass den Handy och all Kees vibréiert, hä, mécht mech bëssen aggressiv. Ech fannen ass gutt wanns de wanns de Dings Oh, vibréiers. Mann. Deen blöden Hummer gell ey Alter. Oh putain, Mann. The Kingfish will need to come back from that wipeout. They're floundering, Scotty. Alter, déi, déi schäiss Hummer, dat ass ja. Ech hu sou am Gefill, wéi wann dat do eng flott Nuet gëtt. Also sou wakereg war et awer nach net, dass es iergendwéi um um 11 Auer op eemol wakereg ginn ass. Ui. Oh, wow. Wowi, wow. Ja, moin. Oh putain, da steet se uewen ze campen, dat behënnert Stéck Schäiss. Papa Pepsin, hallo, eng Fro, jo. Nee. Nee, dat is dat nee. Oh nee, ze hat op zougemat. Oh, Ricciardo grad den zweeten. Oh Gott, ey, dat nervt mech, dass den Handy déi ganzen Zäit vibréiert. Ja, wat soll ech der da soen? Eng dat net ausmachen d'Vibratioun bei der App. Boah, ech mengen ech man souwisou elo keng mat. Ech ginn eng Kéier bei hatt kucken. Mach aus. War schéin 3 Ronnen. Ça va. So, kucken mer mol hei. Den, wat schreifs du? Gamer-Jungs. Kucken mer mol. Oh, kann ich dat bitte richteg schreiwen? Merci. Gamer-Jungs hei. Gib mal mein Handy. So, ech sinn direkt erëm do. Ech gi mir schnell e Käffchen man. Hoppla, ech mengen, ech hunn d'Kamera verstallt. Jop. Asch, asch gehört. Wo bass du dann elo higaang? Mä ech kucke mol, ech kucke mol, wat hu mer dann hei? Freck, deen ass jo nach ganz, ganz frësch, dee Kanal. Kann dat sinn? Ja. A Mexiko sinn ech ëmmer gär gefuer. Und damit hey Leute und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf unserem Kanal. Heute spielen Wieso ass wir den wieder Norris nach net Minecraft dobaussen? Bed Wars auf Hypixel. Auf jeden Fall danke für den krassen Support schon wieder, weil No time, Tina, no time. Ja, an ass am an an de Am Boxen. P, jo, ech gi se grad. Am Pit. Dat do gesäit net gutt aus, lo schonn. Firwat? Ja, et si Tina, en huet nach 7 Minutten. Ja an? Spaß im Video. Wenn ihr noch weitere Vläicht wëll en zum Schluss eraushuelen. Schreibt in die Kommentare. Also es hatte auch noch einer noch gesagt, wir sollen ein Video auf äh, Luxemburgisch machen zu mit dieser Trommel. Das machen wir aber in diesem Video nicht. Auf welche Sprache? Luxemburgisch, wir sind ja Luxemburger. Sehr gut. Nee, ech wëll dat do lo net Sollen wir mal verpassen. machen. Mal ihr, Damit hey Leute und herzlich willkommen zu unserem ersten Vlog auf diesem Kanal. Ja, wir hatten einfach mal vor, äh, Vlog zu machen. Und Goya ist auch mal dabei. No time set. Oh, Tina, oh. Ah, fiert awer elo eraus, Tina. Boah, ech kann den klenge Wuerm kucken. Ja, den Norris fiert awer elo eraus. Ja, wat soll ech da soen? Soll ech hatt, soll ech hatt kräische loossen laang, oder? Oder eleng sou reloossen oder ech weess net. Hab ich ein Trikot an? Das ist das Beste auf der Welt, ne? Okay, Leute, wir machen jetzt einen geilen, Tre geilen Trend auf, von TikTok. One, two, buckle my shoe. Three, four, buckle some more. Five, six, Nike kicks. That is so fire! Die ist wirklich geil. Pepsi Lemon. Wir machen jetzt keine Werbung dafür. Oder wenn wir. Ja, Pepsi Lemon. Also Leute, ech si lo ganz, ganz éierlech mat iech. Ja. Nee, net mat dir. Ähm, okay. Jiddereen huet eng Kéier kleng ugefaang, awer dat ass dat ass net unbedingt mäi Content, awer dat ass okay. Dat also roueg roueg weidermachen, ne? Wat een dat méi mécht, wat ee besser gëtt. Also wann ech meng äh, meng éischt Video, wann s de meng éischt Videoen ukucks, do lafen ech haut lafen ech haut fort vun, dat ass äh, Also déi alleréischt Saache si schlëmmer wéi dat do. Awer oder wat heescht schlëmmer, dat ass elo sou negativ behaft. Mee et ass also sou deen dee Minecraft Bed Wars Content ass net sou kucken ech mer net sou un, awer dat ass schon dat ass scho ganz gutt gemaach fir den Ufank. Ja, mee dat huet awer säi Publikum. Jo, Minecraft definitiv. Bed Wars. An op jidde Fall dru bleiwen a weiderman. Natierlech huet dat säi Publikum. Dat ass och fair enough. Mee Bed Wars huet mir och ni Spaass gemaat. Sou, wat mécht den Norris elo? Hm, Outlap, ja, Piastri misst awer, ah, Piastri fiert grad. SV-Video un. Schleppend. Alles schleppend. Alles schleppend. Ah, d'Film, Filmkritiken, deemno, deemno wat et ass, zitt et sech, ne? Mä gutt. Deng Trailer-Reactions ginn nach am beschten. Jo, déi ginn am beschten. Kanns de puer Tipps ginn? Mm, ah, natierlech och schwiereg, ne? Sou allgemeng. Also dee wichtegsten Tipp ass halt einfach, ähm, einfach dru bleiwen. Einfach weider dru schaffen. Ne? Et fänkt schonn un bei engem anstännege Mikro. Ja, lo ofgesinn, lo ofgesi vum Equipment, ne? Also déi, déi dee Kanal hei maachen, déi sinn da wierklech jonk. Ähm, Ja, okay. Awer do, do einfach dru bleiwen. Also ech soen, ech soen der wéi, wéi ech, wéi ech haut nach meng Videoe maachen. Normalerweis hunn ech, ginn ech esou vir, ech hunn eng Idee wat ech gären hätt, wéi et soll ausgesinn an da probéieren ech dat mat menge Mëttelen, déi mir zur Verfügung stinn, et ëmzesetzen. Ne, also esou d'Grondidee wéi et soll sinn, déi steet an alleguerten déi Saachen, déi ech net weess wéi se ginn, déi ginn sech mat Yes. YouTube Tutorials drop geschaaft. Äh, wann der wëllt gratis schneiden an en anstännegt Programm wëllt hunn, dann äh, Da Vinci. Da Vinci, ja. Da Vinci Resolve. Wenn ich jetzt diesen Blocksafe hinbekomme, dann ist der gute Felix schwul, okay? Awer och do musst der Tutorials kucken, well dat ass. Ey, mee Den ganz ass net éierlech, fir mega déi éischt, komplizéiert, fir déi awer. éischt Edit, fir den éischten Edit ass dat schon, ass dat schon ganz okay. Jidderee fänkt iergendwou un an Oh nee. do ass méi editéiert wéi a mengen éischte Videoen. Schau mal Leute, guck mal, ich kann nicht fast switchen. Piastri ass Zweeten. Alter. Ich bin tot. Ja, an huet just nach eng Minutt. Hunn oft esou Videoe gekuckt, mee déi soe just eppes vun Zilgrupp. Ma ja, et ass fir jiddereen, fir jiddereen ass sou Content do, ne? Also et gëtt fir, fir all Content gëtt et eng Zuschauerschaft. Also ech si ganz éierlech, wann s de eppes mëss wéi Bed Wars, dann muss dech och op deng Zilgrupp upassen. Da kanns de lo net ufänken iwwer. Ech weess net wéi jonk déi elo sinn, ech huelen un déi passen dann och an déi Zilgrupp. Happy, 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 happy. Ech géif elo net iwwer Poli ufänken iwwer Politik an iwwer ze eescht Themen ze schwätzen, wann ech Bedwars spillen, well da weess ech genau wéi ee Publikum ech hunn. Dann hunn ech méi jonke Publikum. Wann ech do sou Paluten kucken, dee weess och genau wéi ee Publikum en huet. En huet och méi jonkt Publikum an esou schwätzt deen och. Das ist mein Kill. Warte, komm trotzdem. War 4 Videoen drop, ne? Verfollegen dat e bëssen. Kucke mer mol. Ah, een Tipp kéint awer och nach sinn, regelméisseg Videoen bréngen. Jo, do schwätzt de Kinnek vun der Regelméissegkeet, awer en huet Recht. Jo, jo, nee, nee, ech weess, ech kennen de Feeler, awer. Livestreams ass näischt fir iech? Also Fragezeichen. Ja, dat kascht manner Zäit. Ah, nee, Alonso. Keng Optioun. Weess net wéi dat geet. Also da maachen ech Reklamm fir en aneren Channel hei. Ähm. Déjà vu. Ah nee, net. Ah Mann, sou sinn ech och scho vun der Streck Also do kann ech deen heite recommandéieren. Also bei deem, beim Nilsson 1489 fannt der alles vun, also dat dat geet bis op High End Equipment an erof op kost guer nix. Ah nee, net guer nix ass elo falsch, awer wéineg. Ja awer jo, grad sou Headset Mikro ass ëmmer. Also deen huet Content noch und nöcher. Tutorials oder wéi? Jo jo. Kolleg ass bal ni do. Jo kanns jo och kanns jo och alleng streamen. Ah kënnt de Rickroll. Mëss de Stream alleng? Geet jo och. Wanns de méi virum Mikro schwätz, wat et méi wat et méi flësseg gëtt. Dat méi relax gëtt. Natierlech. Ja. Komm ich mal an eng Ronn. Oh, kënnt direkt nach e Rickroll, wëlls du mech verarschen? Oh Norris! Nee, wieso ass Norris da lo op 20 gefall? There's no strangers to love. Ballers de lo d'Rickrolls eraus? Da maache mer nach ee Grünen. Die Grünen. Die Grünen. Oh, scheiße, ich mein, ich mein Genéck wéi. Ah, ah, gut, dat Tina lo net méi do ass. Dat géif lo e bësse kräische beim äh, wann den Norris do gesäit. Op Also beim P20. Nilsson, deen huet, also deem seng Tutorials hu mir dat hei quasi alles opgebaut. Ech kennen just den Nils Holgersson. Iwwerhaapt och dat mam, also dat Ganzt iwwer de Mëschpulter lafe loossen an Dual-PC-Streaming an wat een do alles verkabele muss a wéi ee wou a wat da muss astellen, dat weess ech alles vun deem gudde Mann. There's no Was da strangers mat to dem zweeten Haas? love. You know the rules, and so do I. A So, full Tim, ich hoffe, commitment's es war what etwas. I'm thinking of. You wouldn't get this from any other guy. I just wanna tell you how I'm feeling. Gonna make you understand. Never gonna give you up. Ass einfach coolt Lidd. Mikro agerannt. Du bass mäi Lieblingsstreamer. Sou allgemeng oder just op Lëtzebuerg? Dat ass awer elo, fillen ech mech awer elo geéiert, muss ech soen. Do sinn ech awer elo, With hunn the ech hei arena net. cloaked in darkness, our contestants may want to Ah, use hei, äh, more zwee. visibility to outwit their opponents. Allgemeng. Dat ass, dat ass dach, dat ass dach mol eppes. Our contestants not only get Oh new fuck, vantage déi huele points, schonn an. but also new worries about where their opponents could start an attack. The Boundless are forcing open Vault 2. Here we go, Scotty. The teams are getting to know each other out there. And by that I Wo mean ass deen we dann? have our first elimination. It's go time! Merci. Do waren They'll need Wichser. to up their game if they want to get to the next round. Okay, okay, okay. Oh, what the bomba, Fuck. So, bal down. Laf. The Boundless will need to come back from that wipeout. It was bound to happen at some point, Scotty. No doubt about it. Free mech ëmmer wanns du on bass, Esther. Moin. Mä ech soen der villmools Merci op jidde Fall wanns wanns de on kënns ne. Ech sinn ëmmer frou wann iergendwelch Leit an de Stream kommen. Ech mengen ech hu mol keen Lieblingsstreamer. Oh, wat ass dann do lo? Team respawned. Do ass iergendeppes zenséiert ginn. War dat e Link? Link gëtt geblockt. Oder iergendeppes op Lëtzebuergesch. Den Nightbot mengt och heiansdo äh, verschidde Wierder op Lëtzebuergesch wieren eng Vogues Frechheet. will need to pick up the pace. They're in danger of Oder being et war eng eliminated Frechheet. from the De tournament. Rassist. The powerhouses are looking to make a name for themselves. First cash out started. Cash out in progress thanks to the Vogues. Dieren als Sommer. Ah, With mar hei de infinite Bléck ambition, äh, the Boundless stole a e cash Link. out. The last member of the powerhouses could use a little staying Nee, den power Link, in the also déi arena. Linksperr muss ech dra loossen, well dat ass einfach soss kommen einfach ze vill Bots online, déi een einfach sacken. Zu wat war dat dann? Kanns mer déi vläit iwwer eng eng Privatnoriicht kanns mer vläit schécken. Ech mengt du wiers dat. YouTube Kanal. Also so mer einfach den Numm vum YouTube Kanal, da sichen ech en. A team wipe mishap for the powerhouses. They couldn't keep the roof from caving So, Fetzi, gi mir elo hei grad net gestéiert. Weess ech net. Ech trauen der Saach net. And the socialites take the upper hand. The socialites steal a cash out. They're not Ah, out there to make geh mal, Jungs. friends. Ma jo, At jo, jo. least not Mee today. ech war jo drop. Risky moves reap rewards. Respawn alert! The powerhouses are back in action. With boundless energy, the boundless just stole a cash out. Ah, ech hunn hei Schrëtt, mengen ech, jo. Fuck, Mann! De Fuck, Mann. Ah, nein! Nein, nein, nein! Geet een un de Safe, geet een un de Safe! Steet op der anerer Säit, steet op der anerer Säit! A tough spot for the Boundless, as they are down to their last contestant. Oh, kënnt se mat sengem fucking Hummer! Steal by the Socialites. Ah, mir hunn se awer kritt. Uff. The Socialites are at the head of the line. Ëmmer den Dreckshummer. Deem ech. Uh, deem do hunn ech awer elo ginn. A tremendous heads-up play from the Vogues, with more cash being added to their total. Boah, Himmel! Oh, der Jump Pad leider och einfach kacke. Okay. They're a tad less boundless after that. Dat ass äh, The Finals. Dat ass vun ale The Battlefield-Entwickler. Socialites are opening Vault 4. An dat ass lo aktuell an der Beta. Boundless have Well de Shooter-Marché léisst jo ferm ze wënschen iwwereg aktuell. Destruction and mayhem Ech muss soen, dat war zimmlech villverspriechend grad. Pass op, do kommt der. Äh... Ja, ech hat gesinn. Oh, putain, Mann, das ist so low. Oh, sorry, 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 sorry. Scusi. Wo si se? Alter, oh, vun alle Säiten hei. Scheiß. Hallo ran, Mann. Äh, ran, Mann. The socialites have a cash out in the works. Oh, putain, Mann. Also en äh, Mage huet äh, Tresor. Team wipe calamity for the socialites. Moving into first place, the Vogues. That's a steal. The powerhouses are Ah, okay, shirt. Vogues. Let's see whether their remaining contestant is dressed to impress. Was hues du fir eng Waff? Oder was hues du fir eng Waff? Die Frage schon. Seng Scar? Ja. The socialites are back and ready to avenge that team. Oh Gott, was ist verarschen? Warum schauen on fire so? Pass op op den Tresor. Ech brennen. Fuck, Mann. Oh, ich bin schon den geratzt. So. Ey, mir der ratzt mich doch. Ratz eis doch. Alter. Sinn dat do. Was den anderen? Ich geh sicher. Ah, do. Ja, dann hunn ech den äh, Dinger. Ginn bei D, D Cash out. Textbook Scotty, Textbook. Ech sinn net dru komm. Ah, dat ass dach e Schäissdreck. Dat erkenns de net ëmmer. Ah, ass de Papa Palpatine op YouTube hei. Kënns mer iwwerall, iwwerall lo Views hei schenken. Ech kommen. Si gläich do. Ah, wéi komm ech dann do elo erof? All but one contestant eliminated on the boundless. Eise Lift. This would be a perfect time to have equipped a Ach, das defibrillator. am Lift. Da! Have been rattled. Team White. Ey, ich komme net dohin! Might want to hug their Namatama plushies because an event is about to shake things up in the arena. Mann, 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 Mann. Ah, do kënnt de Lift. Hallo. Cash out underway thanks to the Vogues. Dat ass sou richteg gutt mat dem Lift. Oh, a buzzer beating play in the arena. That means we're heading to overtime. Setz mol eng Barrikad hei direkt virdrun. Looks like the laws of gravity are taking a coffee break in the Oh, arena. pass op, komm mal Contestants recht, should expect a bit of a floating feeling. Danger, danger. The Boundless are currently at risk of being eliminated. Sou, fuer mer erëm erof. Stinn der iwwert eis. Ah, schon What the weit. fuck, man? Ah, Jetzt huet mech mat der Granat kritt. Oh, Scheiße, Mann. Kannst mech retten? Ich hat nämlich gerade ee fortlafe gesehen. Ka sinn, dass e fort ass. Oh, oh. Oh, oh. Oh ja, mat sengem Dreckshummer! Ah, den Hummer ass wierklech dat behënnertst op der Welt, hä? Éierlech. Are probably contemplating a track and field career, at least in high jump, as our low gravity event Nerf continues. Hummer, éierlech. Wann ech den Hummer hätt, géif ech. Oh, wann ech den Hummer hätt. Well lo net express. Nee, wann ech en dann hätt, da géif ech natierlech näischt mat rappen, gell? Ma hei, bam. Hei brennt alles, Mann. Gëmm mer Deckung, gëmm mer Deckung. Nein, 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 nein. Ich brenne, ich brenne. Ich bin tot. Case, du muss dat mat dengem Liewe verteidegen. Retz mech, retz mech. Case. Mir sinn einfach déi Éischt. Mir sinn einfach déi Éischt. Mega geil. Dat hu mer schéi verteidegt. De Lift ass awer och schonn. Dat ass ja schonn e gäile Spot. Iwwerhaapt esou Spot iwwerhaapt an e Lift ze setzen ass jo schonn esou krank. Mat Lift kanns du och eroffueren. Alles flitt der ronderëm d'Oueren. Gott sei Dank kann kann se de Lift net erofgeheien. Einfach d'Seel kappen. Sëtzt een uewe mam Messer. Sou, Hülkenberg op der 12, super. Ah, dat anert Team ass nach um Gaang. Déi sinn an der Verlängerung. Piastri op der 2, ech gi geckeg. Ah, lo sinn se fäerdeg. Bottas op der 5. Dee gäile Bottas. Ey Leute, haut ass erëm e gäile Stream. Haut si permanent Leit online. Déi ganz Zäit hei sou 5, 6, 7. 5, 6, 7 Zuschauer, dat ass dach, dat ass dach den Hammer. Dat ass doch der Wahnsinn. Hülkenberg. In Österreich regieren auch die Grünen. Die Grünen. Wa mer méi grouss sinn, ginn ech der e Boost. Ok. Awer ok, ech hat gemengt wann e méi, wann ech grouss sinn, wëll ech och eng Kéier, wann ech grouss sinn, wëll ech och Streamer ginn. Wann ech dann och meng meng 100 meng 100.000 Abonnenten hunn, dann ginn ech och e Boost. Ja, ech hätten 100.000 Abonnente packen een op Lëtzebuergesch net. Dat weess du guer net. Wier dach mol en Challenge. Ech bezweifle Ech souguer meng den dat éischte Button kriss de bei 10.000 mengen ech. Ech bezweifle souguer dat 100.000 Leit hei am Land iwwerhaapt Twitch kucken. Ah mee ech géing och 100.000 Abonnenten op Youtube akzeptéieren. Dat géifs de kréien. Ah ech weess et net. Ich weiß nicht du. Schwierig, Sunny weather and normal schwierig. visibility give our contestants an ideal Oh, stage to King show on off their skills and earn some Sunshine. fame. Contestants may need Walking to on reach for the sky to find Sunshine. cash out stations, all while staying nimble enough to chase other objectives on the move. Fuck. We call it up, down, left, right. Oh, däi Mate ass The vreckt, teams are dude. getting to know each other out there, and by that I mean we have our first elimination. Cheat, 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 cheat! Nein! Wëlls de mech da verarschen? Oh, da! Ah, déi Nohkampfwaffen sinn esou fir ze katzen, ey! The Vogues are looking to run away with the prize. Busse, Bussen a Bussen. Et ass fir ze katzen. Dat sees de awer gutt. Ja, d'Stad ass jo guer net méi esou schlëmm. Den éischte kriss de bei 100 k. Sinn et 100? Jo, wéini kréien en dann e Play-Button? Ech hat gemengt deen alleréischten, dee, deen, deen éischte klengen, dee kriss de bei 10 k. Hat ech geduet. Kann och sinn, datt ech mech elo täuschen. Well ech muss och ganz éierlech soen, ech hu mer nach net esou vill Gedanken doriwwer gemaach. Ech war scho frou, datt ech iwwerhaapt Affiliate gi si bei Twitch. Do war ech schonn hellewech begeeschtert. The tough shells must not be named after turtles as they're quick to start our first cash out. Mir hunn schonn 840, wéi hu mer dat da gemaach? Alter, ech hunn am Fale getraff. Ech sinn e Béischt. Alter, wat maa mir hei? Wieso si mir esou gutt? Bemol ech retzen heen. Hei ënnen. Pass op, pass op, pass op. Oh, wat eng Schwert! Dat ass jo wierklech dat allermannst. Dann spillen se och nach déi kleng Charakteren, mat deenen se. Jo, mee mat deene kriss de dat Schwert. Deene kanns de dat Schwert benotzen. Ja, einfach, déi sinn einfach flink wéi e Wissel. Wéi Wisel? Du mengs du géings géint eng Harespel kämpfen? Wat mech wierklech nervt, ech géing gären op meng Secondary wiesselen. Ech wéilt gären am Spillen op eng Pistoul wiesselen. Dat nervt mech wierklech. Ech sinn dat esou getrimmt vun COD esou dass Reload, nee Pistol. Achso jo, dass während dem Reload einfach kanns d'Waff wiesselen fir. Oh deen do war dee war fies. Pass op deen ass low. Deen ass low. Oh putain, da steet se hanner oh, sech an den mech an den Aarsch ze buppen, putain, wat dat? Den hab ich gekriegt. Mach es weg! Wow. Du war Assi vun ei eisem Mate. Nee, dat geet net méi duer. Fuck. Nee! Ah, ass frech. Oh ja, sécher. Sécher stinn zwar zu 3 ronderëm. Minus Ja, mee de 60% Letz Hugo, de Letz Hugo ass, mécht jo awer och Content op Däitsch. Muss ich elo fairerweis soen. Mäi Ja. Content ass jo reng op Lëtzebuergesch an domat schränken ech mech jo Ja, mee direkt ass an. hien da Lëtzebuerger, ass en Dat weess Däitschen, ech och net, ass ob en. hie wierklech Lëtzebuerger ass. Hie wunnt mol op jidde Fall hei. Hie sicht e Cutter. Ech hu mech mol bei him gemellt. Du? Ja. Ech weess awer net, wat dobäi erauskënnt. Ech weess net, wéi vill hie bezilt. Ass hie Lëtzebuerger? Okay. Ech hat dat eng Kéier probéiert ze recherchéieren, ech hat awer do keng richteg kloer Äntwert kritt. Ech weess, dass hie Lëtzebuergesch kann. Jo, jo, an seng Mamm ass op alle Fall Lëtzebuergesch. Ah, dann, okay. Kann och sinn, dass et en hallef Lëtzebuerger einfach ass. En hallef gebakenen. Ja, ey, déi Drecks Nohkampfwaffe, gell. Wëlls du mech verarschen, Mann? Wat dat do dann? Ja, an och eise Mate gëtt erëm Géing se erëm mat engem mat engem Schwäert, gell? Ah, Complete team wipe for the Vogues. Not the pose that I would be striking if I were them. That's the truth. Okay, mam Ricciardo hat ech haut guer net gerechent fir déi éischt 3 Plazen. Wéi spannend Formel 1 wier, wann de Verstappen net géif matfueren, gell? Dës Kéier kréien d'Leit mech net méi esou erféiert. Dat war halt einfach esou, dass wann s de einfach bei City Skylines, dass wann s de do konzentréiert am Städtebau bass an da kënnt esou een, da has de Pech, da fiers de einfach ewech. Nice. Oh, oh, oh Gott! Oh nein, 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 nein! The Vogues sure know how to steal a cash out. Great play. If nothing else, our Pizza, hol awer mat dem fucking Hummer! A gëtt mer en. involving giant fire. Da! Oh putain, Mann, e ganzt Team. Ech keen Katzen. Ech echt kee Bock mat deenen Hummer. Zwar ugeschoss ëmmer mat dem Dreckszimmer. The tough shells have patched up the cracks in their armor and are back in business. Ech verteidegen dat grad mat mengem Liewen, Mann. Powerhouses team wiped. Äh, jo. Ech hu grad en Teamwipe gemaach. Wëlls du mech verarschen? Krass, no. Mir sinn déi Éischt! Mir sinn déi Éischt! Sü! Ëmmer eis de Cash-Out do hannen. Okay. A new vault in the arena. The ultimate omen of mayhem here at the finals. Talk about having a trick up your shell. The tough shells steal a cash out. Es könnte ein bisschen knapp werden. Ein bisschen Knäppches. Well en immens wäit wech ass. Sinn awer lo bal do. Uh, hei gesäit ee seng eege Féiss. Willst du mech verarschen, Mann? Deel dech erop. Verschidde Punkte sinn awer och echt wäit wech. The tough shells are rejoining the match. Nee! I wonder if we'll see any tactical changes. Throwing fire. Du kriss bestimmt mat dengem Dreckshummer. The powerhouses have been wiped out. They've gone for a power nap now, Scotty. Yes, indeed. You hit the nail on the head. The mighty have grabbed the advantage. Du down? Nee, ech war net down. A new vault. Our contestants better not leave that unattended for too long. Alter Mann. Ah fuck, lo sinn ech down. Gutt dat ech haut net streamen, well ech mech richteg opgereegt hunn. Dat wier mer e bëssen onangenehm am Stream. Oh, mir, mir si weider. Mir sinn an der Final. Mega! There can only be one winner, June. Genau, alles war nee. Dat sinn déi Bescht. Ja, iwwerhaapt däit äh, lëtzebuergesch YouTuber. Ech sinn schon richteg richteg schued, dat et Duckface net méi gëtt. Ja, definitiv. Déi hätten d'Chance gehat hir 100.000 ze kréien ne. 100.000 ass zwar ass zwar krass. Ja da muss bal da muss all siwenten däin all siwente Lëtzebuerger däin Channel abonéieren. Dat do war äh, ass eng schéin en schéin Tournament. Ja. Mee äh, Papa Palpatine, wéi al bass de dann, wann ech froen duerf? Mee hu mär net scho mat deem geschwat? Dach, dach, mär hate schon eng Kéier mat deem geschwat. Dee war schon am Chat. Dat sinn Duckface, schreift hie, gesäis mol. Sou, an domadder gi mer gläich an d'Reaction. Duckface, dat war, wéini war dat, 2010 oder sou? 13, gesäis mol. Oh Mamm, 13, du hues, oh Mamm, kanns du, kanns du dech nach mat, mat. Mat dem Thema beschäftegen. Das, das, oh, freck. Kanns du nach YouTube Tutorials kucken? Datt et jummt a kraacht. Bei mir huet och grad gejummt a gekraacht. Ech hu vill méi spéit ugefaangen. Ja gutt mat 13, wou ech der 13 hat. Do gouf et nach guer kee Computer. Dat war 2004. Nee, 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 nee. Oh, da ass ma, da ass de Safe siche komm. Nee, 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 ass en nach net. Dach, lo awer gläich. Ja, mer leed. Dat ass dat Team, wat mer elo sou gehaasst hu géint wat mer spillen, mengen ech. Ja. Ja, Princess Paul Walker ass dat mam Schwert, genau. Ah, Princess Paul Walker. Alter. Onangenehm. Näischt géint de Paul Walker, awer da weess de schonn, da weess ech och, wat s fir Filmer kucks. Sou, bei wat fir Cash-Out ginn se? Ech menge bei B. Fält mer ganz dono aus. The match is starting to heat up as the mighty have started our first cash out. Tatsaach, mee ech sot lo mat 13, dat war 2004, do war dat tatsächlech nach sou, dat verschidde Leit keen Internet doheem hate, gell? Mhm. Do hat nach net jiddereen am ganzen Haus WLAN, gell? WLAN war iwwerhaapt sou eng Saach deemools. Do hat och net jiddereen Internet um Handy. Oh. Oh, dat ass sou low. Awesome. Down. Äh, ech ginn den Dimi hei mol. Oh Gott, wat schlecht Name. Wow. Sa ass schon erëm hei mat sengem scheiß Messer, Mann. An ech treff déi Saach fir d'Frecken net. Hei kann een net an Chat schreiwen. Schreif Huso. Wëlls de net zesumme Minecraft spillen? Äh, nee Mann, do sinn ech. Äh, also ech soen der ganz éierlech, esou wéi mäin Alldag grad ausgesäit, ähm, dat mech dohinner sëtzen an einfach zocke wéint dem Zocke wëllens, esou einfach op de Canapé ze sëtzen an einfach ze zocken, dat ass bei mir elo zënter enger Zäitche fäerdeg. Egal wat ech maachen, huet ëmmer iergend en iergend en Hannergrond, entweder fir e Video draus ze maachen oder fir en Artikel draus ze schreiwen oder wat weess ech. Dat ass aktuell aktuell ze vill fir mech. Meng Minecraft ass och lo net sou däint. Nee. Kënns awer mat deem Schwert, gell? Da soll sech mol mat sengem Schwert fécke goen. Hey, ja. Ah, gutt, géint déi do verléiere mer. Déi do sinn echt pain in the ass, déi do. Eisen Teammate huet zwar krassen Aim. Ja. Hm, okay. Oh, shit. A bit of virtual catastrophe for the Vogues. Team wiped. It seems they've been left in the clearance rack this time. Yes, indeed, you hit the nail on the head. Ech mengen, ech ginn awer nach duschen, ier ech schlofe ginn. Obwuel. The mighty are unlocking Vault 2. The Vogues are re-entering the arena. Max Verstappen. Solo. Ech hunn d'Dier erëm direkt hannert der zougemaach. Ech war awer net gär geschitt. Wamm. Max Verstappen. Papa Perez, ja. Ja, Mann. Kanns mer hëllefen? Deen aner leeft relativ wäit dohannen. Oh Mann. Mann. Ah. Äh. Wieso ass der lo rëm hannert mer? Mann! Ah, no dëser Ronn. No dëser Ronn. Äh, ech hu méi Punkten als Support wéi am, äh, wéi am, bah, ne, net ganz. Am Lokal mat der der hal deng Schnëss. Ass näischt géint dech, mir hunn de Lewis Hamilton léiwer. Äh, also ech si keen, ech si kee Verstappen-Fan. Also. Nee, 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 kee, Nee, nee. ech fannen kee sollt dat. Dat ass wéi wann ee Bayern-Fan ass. Ja, ass onangenehm. Onangenehm. Ech géing mech elo och net als Lewis Hamilton Fan bezeechnen. Oder Nee. ja. Mee ähm, ja. Deen ass op alle Fall méi sympathesch. Mhm. Nee, ech si kee Verstappen Fan do. Äh. Awer och géint Red Bull hunn ech näischt. Well de Perez fand ech ganz cool. Den Helmut Marko kéint just bleiwen wou de Peffer wiisst. Jo, awer de Christian Horner fand ech am Fong. Äh, Christian Horner ass tiptop. Hurensohn! Scotty, a calculated risk. Almost wiped out, but there is still hope. One valiant contestant. Das heißt, de Tretzen? Schon bëssen. Oh, der sitzt verbannen. Ich hatte ich nicht gesehen. Ich habe bisschen Kacke an der Box. Ah, okay. Oh. Da gesäis mol. Au, an awer brennen ech. Scheisendreck. Si mer erëm gläich. Gell, Frankfurt ass vill besser. Nee, beim Fussball si mer, sinn ech ganz eraus. Ech mengen du och, Chris, Ja, ne? ja, ja, ja. Also Fussball sinn, hunn ech absolut null Ech hu Ahnung. just Bayern net gär. Dat, dat ass, so, a wann s de vun deene Fan bass, dat, dat ass wéi, wéi vum Verstappen, dat ass esou een Erfollegsfan, ne? Dat si, dat si Leit, déi den, déi den Toiletterullo de falsche Wee op, op Déngens Dat si maachen. wierklech NPCen. Bayern ass arrogant. Jo, jo, do ass se. An den, also, an den Verstappen ass, ass dat eben och. Schon alleng nëmmen eng Kéier Weltmeeschter gi, gell, da schreift se sech seng Eent fir op den Auto, dat Stéck Schäiss. Éierlech. Ah, och so. Ah, oh, ass och säi gutt Recht, ne? Oh. Nee, ass et net. Dee Culot hat bis elo nach keen. Oh mäi Gott, dat war sou low, Mann. Dee Culot hat einfach bis elo nach keen. Weess, dat si sou, ech denken, dat si sou Saachen, weess de, wann d'Leit dann eng Kéier Weltmeeschter gi sinn, dann hu se bestëmmt eng Kéier sou gesot, Ey, kann ech mer jo eng Steel fir op den Auto maachen, hä? Hëhëhëhë. Sou, an hie kënnt, Jo, ech maachen dat. Ech si jo Weltmeeschter. Ech si jo d'Nummer eent. Er war die erste Nummer eins. Smitty Worm Jaggerman Jansen. Hei op den A, ne? Ja. Shift position. Rally up. Punkt op ni quasi. Awer ähm, ja beim Verstappen muss een halt einfach soen, en huet déi besser Lidder. Ja, ech kennen nämlech keen äh, Lewis Hamilton Lidd. Se, lo se loossen sech esou schéi matgrölen, das halt so. Ja, Max well et halt en Hollänner Verstappen. ass an d'Hollänner sinn wéi déi Däitsch mat der Musek. Äh, Déi hunn halt sou Gröllidder. Ja. Obwuel den Déngen ass Englänner, deen déi hunn och esou Lidder. Max Verstappen. Sou, ech hunn nach. Ech héieren se bausse scho lafen, oder? Nee. Oh Gott. Oh Gott, oh Gott. Du mei se verbarrikadéiert, lecko mio. Si wëllen eis, he? Si hunn echt Bock op eis. Ja. Oh, Merd. Dat leeft. Oh, d'Sam mat sengem Schwert geet einfach duerch mäi Schëld. Oh, dat ass deegelass. Dat ass einfach deegelass. Ah, mir hunn en. Oh, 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 oh. Dat do gesäit gutt aus fir eis. Alter! Ech gi geckeg. De komplette Wipe. Dat äh, kéint eis Chance sinn. Meenung zur Band Queen. Lo gëtt et awer random hei. Kënns de awer mat ale Kamellen. Jo. Ja, mee äh, Jo. Queen geet ëmmer. Ass gutt, jo. She's a killer queen. Ech war Queen äh, mam Paul. Bam! Mir hu gewonnen. Mir hunn den Tournoi gewonnen. Mir hunn den Tournoi gewonnen. It's lights out in the arena just as the spotlight swings to our winners, the Vogues. From all of us here at the finals, thanks for watching. Thanks for watching. Extra So, hier. dat ass da mol hei Richtig Clip ginn. Ech war Queen an d'Rockhal kucke mam Paul Rodgers. Return of the Champions. Leclerc éischten, Sainz zweeten. Ah, et sinn nach 4 Minutten. Ja, de Verstappen, den äh, dee peekt lo de Vull, dee, dee peekt de Vull lo eng Kéier an an dann, an dann huet deen erëm eng, eng Schnauze dran. Dee lenkt mat de Féiss a liest eng Zeitung während dem Fueren. Ja, sou ongeféier. Bréngt, nee, ësst eng, wéi heesche se? So, lo geet et awer ab hei mat de Punkten, he, wann s de eng Kéier gewonnen hues. Ja, krass. Da rabbelt et awer richteg. Ne, wéi heesch, wéi heeschen, wéi heeschen hir Waffelen da méi? Ah Gott. Strupp, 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 ja, du wär, déi mat, mat, déi, déi, äh, Ja, ja, ech weess, wat du mengs. Karamellwaffelen do, oh, déi gäil, oh. Sou, lo spille mer de Finals ni méi, well hu mer jo gewonnen. Ja, ah, du häls elo op fir haut, oder wéi? Mä nee, mä ech wollt jo elo hei den Duckface maachen. Ah ja, Duckface Duckface, oh. Reaction, da maache mer eng Watch Together op, ah ween ass dann nach op streamers.lu? Zurück zum Desktop. Op streamers.lu. Äh, jo, Valorant hu mer. hu mer jo hu mer relativ vill lo gespillt virun de Finals. Ja, dann hu mer jo och Dénge gespillt. An nach méi gespillt iert dat Klengt op der Welt war. Voilà, jo. Wat hu mir denn do gespillt? Freck, dat waren all Zäiten, ne? Oh, fuck, Mann. Ech hat d'Video erëm gesinn, ech hat erëm sou TikToks gesinn iwwert déi gutt Corona-Zäiten. Oh, dat war schéin. Oh, wat ass do gezockt ginn. Do ass gezockt, do ass wierklech gezockt ginn, dass do ass kee Gras méi gewuess, esou vill ass do gezockt ginn. Stell dir vir, du häss du schonn e Kand gehat. Dat wär. Dat wär net dat nämmlecht gewiescht. Nee. Et kann een eigentlech soen, d'Pandemie hu mer nach richteg gutt erlieft. Dat waren nach Zäiten. So. Well doheem hocke mat engem Kand ass och schwiereg, ne? Wëlls de dono Valorant spillen? Oh Alan, ass gläich Mëtternuet, he? Ech soen der wéi et ass, deen hei, deen hei mécht net méi laang. Mä d'Mike ass bal, bal 30 plus an ech sinn, Jo. ech sinn 30 plus, do, puh. Ech hunn eent hei zwee Zëmmere weider leien, wat ee relativ fréi aus dem Bett jumpt. Ofgesinn dovunner war ech och haut schaffen. Weess de, am Alter kanns de nemmi sou laang. Ah! Ah, et ass säin. Join the room. Heidi Jalla. Kéint een awer mol nach eng Kéier an de Shop kucke goen, dovun ofgesinn. Dat ass deen éischte Video deen ech vun em gesinn hat. Wow, ass dat, sinn déi Geräischer bei him am. Am Video? Nee, deen hei mécht herno keng Valorant méi. Ech weess wéi dat ass, wann ech bis midd sinn, da sinn ech souwisou herno just frustréiert vu Valorant. Ech misst vläit den Déngens ëmstellen. Ech mengen bei mir säin éischte Video war dee mam Grillen. Ah nee mat der Fou. Ech hunn elo schonn hei, sinn scho mat 100.000 he. D'Henriette huet mer elo schonn do um Trakter rem Saache gefummelt, mä léiwe Jong, dat gleeft keen he. Dat muss, also dat war besser hei zu säin décke Kënn an aner Saachen ze stiechen. Bon, fänke mer un. Mir sinn hei a mengem klengen Gehege, soen ech elo mol. Jo, wéi de Preis da seet, he. Lei hu mer verschidde Saachen, wéi der gesitt, onschwéier ze erkennen, lafen hei Déieren, muncher. An jo, hei hu se dann hir kleng Hüttercher, wéi der gesitt. Kënnt der hei och enker filmen. Film roueg emol enker lei eropper. Hei gesäis de, dass ganz confortabel, wéi ech dat elo fannen hei. Hei hu se Lecksteen. Hie schafft bei der Raiffeisen. Dat ass ëmmer gutt, he. Do, do sinn se frou dermat, he. Dat hält se waakreg. Fir d'Henriette och moies heiansdo an de Kaffi gezappt, dann ass dat och op Touren, he, mä léiwe Jong, an owes, wann d'Haus heiansdo erausgeet. So. Ech hat, ech hat heen eng Kéier. Hëppe, léiwe Jong. Ech hat iergendwéi, iergend, vun iergendengem eng Kéier aus der Famill iergendwéi, wéi s de bei der Gebuert esou e Spuerkonto bei der Raiffeisen opgemaach kritt oder sou. Jo. An, oder, oder d'Raiffeisen hat e Kont opgemaach, ech weess net, mat engem Start, ech, ech, oder et war, ech mengen, et war d'Raiffeisen selwer, déi huet dann e Kont opgemaach. An dann has de iergendwéi, keng Ahnung, e puer Groschen drop, gell. An iwwert all déi Jore mat den Zënsen, déi drop waren, waren der sage und schreibe 50 Euro drop. Krass. Wow. Ne, an ech hunn ëmmer déi, Wow. ech hunn ëmmer déi Virementen kritt. An ech hunn Ja. gesot, komm, ech ginn déi elo zoumaachen, gell, ech ginn déi 50 Euro elo sichen, dann ass et fäerdeg. Wat maan ech mat deem schäiss Konto, gell. Ja. An du sinn ech op de Kierch, Kierchbierg bei d'Raiffeise gaang. An du ginn ech an de Guichet. Du stung ech virun him. Ah, okay. Dat och emol gesinn. Soen iech Jongen, Männer, Salz ass dat wat hëlleft. Da geet flupp an de Rescht. Bon, da fuere mer weider. Hei hu mer elo ëmgezénkt, hu mer e bësse well jo den Noper, dat ass en, ech wëll net soen, mee dat ass schonn en Ouerdaschlach. Hei hu mer e bësse missen zoumaachen, well dee geduecht huet, elo 3 Meter wären säin Déngen nach. An jo, bon, ech wëll net elo weider drop agoen, déi Saach ass nach, et ass en Dossier op, an iwwer oppen Dossiere schwätzt jo fir gewéinlech net. De Verstappen hëlt se souwisou. Jo, mee egal, dat war elo Q3, déi hu moar Pole. Ja. Stinn an der éischter Rei, dat ass da schéin. Verstappen kënnt an der zweeter Kéier erëm laanscht geflunn. An der éischter. Ah, nee, an der zweeter. An ass e bësse méi lues ginn. Also déi aner sinn e bësse méi schneller ginn. Net réischt an der zweeter. Ah, déi schéisse sech géigesäiteg of. Jo. Hirem Pippidi-Papidi an dann hänken se erëm an der Mauer. Schéin Dat sou wéi e roude Panzer. Bon, hei ass net esou vill Knascht wéi an deem aneren Zwinger. Dat hat mer jo déi éischt Kéier eng Kéier gutt gebotzt do. Wéi der gesitt, hei ass alles schéi propper. Hunn ech och elo den Slash an d'Rei gemeet. Dat ass, dat misst klappen, ne? Bon, ech wëll elo net ze vill Zäit verléieren. Mir ginn elo direkt bei den Trakter. Do hunn ech e bësse Brout. Da kréie se esou gefiddert. Dat ass ëmmer, ëmmer gutt. Da sinn déi ganz frou mat, mat mir, he? Fir Kallef. Bon, wéi der hei gesitt, hu mer lei e bësse Brout. Dat ass haart ewéi Gapp. Ass bal wéi an Italien um Frühstücksdësch, he? War mer och elo an der Vakanz. Ass och haart ewéi Sau, kanns net friessen. Bon, am Fong muss een hei just päifen, da kommen se. Bësse rësele lei. Super Victoria, dat muss sech och heiansdo fléiwe loossen. Ah, hallo Loris. Dat ass awer och witzeg, wéi e päift. Bon, hu mer et! Hei gëtt ze freessen! Ech hu schonn e Milkshake lei rausgemaach, gerëselt lei. Ah, elo kommen se. Pass op, déi schwaarz do, déi ass heiansdo, ass déi eng Fra, hä, déi huet och heiansdo Deeg, ma léiwe Jong, do hues de besser net, net ze no ze kommen. Jo, elo komm se kucken. Voilà, datt jiddwereen lei net ze kuerz kënnt, hä. Oh, oh, jo, du bra, jo, du brauchs mir elo net hei, Marie-Claire, hei, Marie-Claire sëtzt. Ass dee vu Voilà, Maacher, hei, freet elo. den Paffe Pelten. Ech Ech weess menge, mer net. elo e bësse méi flegmatesch, hä, lei. Sou maa mer dat elo. Ech weess net vu wou een ass. Sei mir d'Haar elo an an Dénge gestach. Hei ass en déckt Stéck. Jo du och, du och. Hei hues de et. Frees du. Dat do ass, dat do ass mäi Gudden, dat do ass mäi Bouf. Deen ass, deen do huet scho Saache matgemaach, mäi léiwe Jong. War mir zwee an Italien op den Tour hei. Dat war, dat waren Zäiten. Heen hat mam Unhänger, ech hunn dee gezunn, mäi léiwe Jong. Deen huet gequiitscht vu Freed, he. Wéi d'Henriette heiansdo, dat quiitscht och elo mol. Een nom aneren, lo. An lo stäipt een sech erëm mat de Féiss lei an den Eemer. Dat do kanns de. Ah, Een nom 2020 koum een hire nom leschte aneren. Video. An déi Hoeren, do muss een och ganz gutt oppassen, he. Ech hat een eng Kéier, hat ech lei hannen am, am Genéck do stiechen, he. An ass en och opgesprong komm, he. Ech hu geduecht, e wéilt mech lecken, da pickt déi Sau mech hei, hei an d'Genéck elo. 15.000 Follower. Ok. Da pickt déi Sau mech elei. Bon. Ok, de Jeannot huet heiansdo säin eegene Kapp. Dat ass e Bock. De Jeannot. Dat ass ee Wiercher, deen huet heiansdo. Ech war och, wou ech jonk war, war ech och esou. Ech muss soen, dat war, also wou ech jonk war, ech hat och mäin eegene Kapp. Do konnt soe wee wëll, wat e wollt. Ech hunn do mäin, mäin Déngen duerchgezunn. Ech war, am Fong war ech e Rebell. Ech war schonn e klenge Rebell. Also ech hunn, mee bon, elo gesäit ee wat draus komm ass. D'Henriette, also besser hätt ech net kënnen treffen. Bon, da wär dat och elo gemaach. Elo probéiere mer se nach elo hannen eran ze kréien an dann wär dat och gemaach. Ah, salut, hä? An? Wat, wat dreift dech nach hin? Hues du d'Brout gericht? Nee, ech war elo beim Alvis. Alvis? Ech gesinn, oh, do riwwer. Ah jo. Hunn ech gesinn, datt hei, ass dat de Fernseh? Dat ass de Fernseh, déi komme wéinst mir. Oh, bei mir hätten se awer eng geméite Wiss. Jo, bei dir, bei dir. Wou kënnt se iwwerhaapt un déi véiereckeg Panz do? Dat gesäit awer och net méi aus wéi vu gëschter elo. Keng Geescht ze fidderen. Déi si gefiddert, du brauchs dir do guer keng Gedanken ze maachen. Komm, elo wou s de hei bass, elo huele mer se elo hanne ran an dann dreiwe mer se elo eriwwer, well et ass Feierowend. Hei, du muss dee Bauch net esou elo eranner do. Mä da komm, mir dreiwen se elo do vir eranner. Hei viru lei. Da komm, da A komm. mat de Waasser-Loftballon ass och esou gutt. Da komm eens. Viru lei. Mir nennen den Hei, du haut nach muss de viru Gehacktes. kommen, soss kommen se jo net no. Bass du da sou blöd? Du bass awer sou domm wéi deng Schlappen. Hei, viru lei. Komm elo ran. Hei, du muss deen Décken och mathuelen. Bass du da sou domm hei? Iwwer Muss een dat alles lei. Du muss Ich déi sehe vun mir do diesen muss de elo Scheiß hinner nicht kréien. an. Bass du, bass du Marcel sou blöd Reich wéi s du Ranicki. ausgesäis? Gëff deen Ding hei. Gëff deen Ding hei. Komm lei, komm hei, hei. Virun. Lei eranner, komm! My favorite show on the internet. Ma hat Dass wann déi de Speck elo gesinn, dann da kommen se net. Dass wann déi de Speck gesinn, da kommen se net. Komm viru, lei! Dreif se lei hinner! Bass du da sou blöd? Deen ass sou domm, deen ass sou domm, deen do! Hei, dreif se lei hinner! Du muss se huelen! Du bass jo sou domm, du bass. Hei, ech ka sou net schaffen. Du bass e Kallef, du bass e Kallef! Kuck dass de denger lo selwer rakriss. Mëss de eleng däi Schäiss. Vrun 8 Joer. Mee et sinn deng Geessen! 2015 also déi éischt Videoen. Meng Geessen, deng Also déi Geessen, do. hal däi domme Bak! Esou, an hal op mäi Kraut ze friessen! Kuck dass de raus kënns. Maach dech ewech, du kanns dohanne raus. Aarschlach. Schäissdreck geschoss. Ah. Oh. Was ass do dann? Was ass dat dann? War de Video war jo souwisou fäerdeg. Nee, nee, ech hunn en aneren ausgewielt. Ah, hei ass en. Pit Pol witzeg. Säi Comeback war och esou gutt. Dat sich ech. Ja, säi Comeback. Oh, ech mengen nach een, zwee, dräi Videoen an da sinn ech op. Au! Also! Wéi sollen d'Leit eis dann héieren? Ma vläicht wëll och keen dech héieren, Dëlpes do. Wat mëss du hei? Jo, ech hu mam Henriette elo geschwat. Hat sot, du wollts hei grillen. Du ech geduecht, ech kann Ech wollt effektiv hei grillen. Eleng awer. Jo, dat ass wann ee méi Kniet am Hoer, am Hei huel mol deen Dësch do erof, ech loossen Ass gutt, datt si matbruecht. Ech hunn jo net méi ze Fouss gepackt elo. Brauchs den décke Bauch an net ze bécken. Aus dem Bosch klëmms net besser, he? Oh! Ech hunn d'Feier elo schonn un. Also un gesäit fir mech anescht aus, he? Oh, dat kënnt. Wäerts nach gesinn. Dat do dämpt just, do dämpt just. Oh, dat kënnt. Dat gëtt grouss. Jo, voilà. Wäre mir hei, wäre mir fir is hei, dann hätte mer scho laang en déckt Feierche brennen. Bon, op jidde Fall, fir elo déi, déi nach net genau gecheckt hunn, ëm wat et haut geet, mir, jo mir, ech muss elo mir soen, well den Décken ass jo elo derbäi, grillen haut. Ech wollt iech elo am Fong e bësse weisen, wéi een elo am beschten an d'Grillsaison start, vun Feierche maachen, sou wéi Sinn dat elo zwou ausgesäit, do soll Tounspueren, een am dat beschten triggert net mech e maachen, bëssen. an dann Fleesch, bëssen Zoosen hu mer lei. Dat ass ëmmer gutt fir e bësse Variatioun an de Kascht ze kréien. Dat ass Ech war mol hei mä si Du schmäiss der besser e bësse Waasser op d'Fleesch, dann d'Marinade e bëssen of ze maachen. Ma Fleesch, jo. Jo, fuer mer duer. Jo, wou ass dann däi Fleesch? Ma mäi Fleesch ass, misst nei ënnendrënner sinn. Ass an natierlech ëm kee Fleesch. Do fänkt et scho rëm gutt un. Ech hunn dem Henriette gesot, Maach den Trakter fäerdeg a pak mer d'Fleesch an. Voilà, den Trakter war net fäerdeg an d'Fleesch ass och néierens. Maja. Da fuere mer elo op d'Tankstell. Nee, alles geduecht. Ech hu Fleesch derbäi. Jo, voilà. Ass alt fir eppes ze gebrauchen. Um Gefréiss, der denkt nëmmer. Bon, äh. Jo, giff soen, da leeë mer einfach lass hei mat den Thüringer. Kenns du just déi. Ech géing komplett fir d'éischt maachen, déi brauchen Jo, näischt. wat s du géings maachen, interesséiert elo hei keen. Bon, natierlech fänke mer u mat de Kuelen. Do kuckt een einfach, wat een am Cactus fënnt oder esou. Ekologisch. Dat ass, dat ass lo Kokosnoss. Wat ass dat? Kokosnoss. Dat ass dat Bescht. Du bass och e Kokosnoss. Nee, dat net ass. Hei. 6 Zänner schwéier an da kuckt deen hei d'Kokosnoss kuelen. Déi brennen. Jo, du brenns och. Déi brennen, nee. Pass op, datt deng Nëss net enker brenne lo. Op jidde Fall hei, wa mir keng Kuelen derbäi hunn, hei, Bio Kuel. Dat ass Schäissdreck elo. An aller Mondsmënner och nach Schäissdreck genannt. Dat ass ëmmer effektiv an dat ass gutt. Dat brennt gutt. Dat brennt ewéi Wéi de Preis seet, Zunder. Voilà. Elo hal op, mir hei d'Wierder am Mond ze verdréien, he? Soss weisen ech dir den Zunder geschwënn iergendwou anescht. Bon, nächste Punkt op eiser Lëscht ass hei de Grill opriichten. Deen, wéi der gesitt, ka jo all Dag mol opriichten. Et sinn 3 Dénger ausenee ze zéien an dann misst dat klappen, he? Ech Bon, mengen, dat hien huet dofir muss een Lëtzebuergesch net ganz vill. studéiert. Dat ass. Geléiert hunn. Deen do, dee war, dee, dee do war gutt. Dee war. Huel deng, huel deng Wichspatt ewech. Ech hunn, ech hunn, ech hunn dir elo, ech hunn dir elo, ech hunn dir elo. An da mëss de Rescht Bild hei! Hunn ech deem de Grill opgeriit. Cool down, cool down. Bon, nächste Punkt, Fleesch. Oh, dank. Mein lieber Horst, bist du auch da? Sou seet den, wéi heescht en, de Lafer Lichter, leck mer, sou seet en. Ah, kucken ech awer effektiv ëmmer ganz gär. Bon, fuere mer weider, wat hu mer elo hei? En De Lafer Kuelegréier Lichter, leck natierlech net mer. op den Dësch, dat ass dann deen décke mat de Kokosnëss. Jo, Thüringer hei kann een op en Teller fir d'éischt maachen, muss een awer net. Also ech sinn do méi pragmatesch. Nee, ech hunn Telleren hei, d'Henriette hat mer deng matginn. Hei. Hei, Maach dech ewech. Huel deng Telleren an da fiers de elo erof. Schön. Schéi frozen Telleren. Huet mer 6 dra matgi fir dech. Bon, op jidde Fall am beschte fir d'Thüringer fir d'Fleesch ass d'Fëschmesser hei. Do kënnt der rucki zucki. Hei gëff mer mol awer esou en Teller. Dat ass och net well ech onbedéngt wëll, mee et ass elo fir mäi gudden Dësch net. Bon, wa wa mer elo hei zum Beispill Saache maache wéi Currywurscht, einfach hei e bëssen drageschnidden, dat Net ass. ze déck maachen och. Wat ech hunn näischt, da da mëss de wéi s de wëlls, dass. Kuck du mol, dass du net ze déck gëss. Dann hu mer hei esou Saache wéi Mississippi, dat ass eng Zooss am Fong. Kann een e bëssen drop schmieren an da kann een dat ganz gäre mol réi iessen oder et leet een et einfach esou partout op de Grill. Natierlech mat den Thüringer Nonnen, well soss bréit jo näischt, ass jo kloer. Net vergiess. Jo, pass op, dass ech mech geschwënn net mat dir vergiessen hei. Sou, nächste giff ech soen. Dann hu mer hei d'Saach vum Brout. Sou mécht de Chef dat hei. Chef Cuisine. Brout hunn ech extra e bësse leie gelooss elo déi Deeg, dass dat e bësse croustillant gëtt hei. Dat kriss de net méi sou liicht gebass. Dann hu mer natierlech hei och nach Saachen, also ganz flott, wou een da ka maachen, du hëls dann einfach den Thüringer, oh la la, jo, dass wann en net, dass wann se e bëssen am Alter sinn, da sinn se net méi sou, sou steif elei. Du kéints mer och nach, dofir gi mer kucken do, ob s de net do bass. Bon, Ah, nee. Natierlech. Dat war dann och rëm kloer, dass wann d'Henriette dat déi Dénger ëmmer rëselt huet, dat rëselt ëmmer déi Dénger. Op jidde Fall hu mer hei Dijonnaise, kann een och ganz gären drop maachen. Einfach leie geloossen, e klengen Déngen drop, dat ass perfekt. Huel deng Fanger ewech. Sou, maan einfach zesummen an ech maan alles am Fong direkt ëmmer op de Grill mam mam Brout, well dat ass am Fong ëmmer am am beschte soen ech elo mol. Dat ass gutt an dat dat bréit alles gutt duerch. Jo. Dat do ass, dat do ass kloer. Ma jo, hei lo. Dat do ass kloer. Dat ass ëmmer, wann ech hei esou en Tëlpes am Wee hu wéi dech. Ech Bon, maachen eng Kéier hei. hei, dat do ass näischt Schlëmmes. Mir hunn dat fréier duerch d'Wiss gezunn an da léiss de dat drop. Deen ass gutt nach. Also do ass guer keen, guer keen Zodi ze maachen. Dat ass tiptop. Jo, bon, da leeë mer déi aner zwou lo och nach drop. Fänks de op? Wéini has du iwwerhaapt fir d'lescht e Wupp am Grapp? Hei hues de. Lees de drop. Einfach drop, Männer. Dat ass och gutt. Dat ass och gutt. Duerch sinn. Hal de Mond! Jo, dat ass ebe gutt, gutt gebak ginn. Duerch ginn. Ah, à propos, de Jus kënnt och nach benotzen. Ass och ëmmer gutt. Wurschtjus, gëtt näischt Besseres. Pit! Hei komm lo Pit, d'Iessen ass gutt. Wat ass dann do gutt? Ma déi sinn all fäerdeg. Déi sinn, ech soen der, déi sinn alleguer fäerdeg. Kuck der se un. Drop a bësse waarden. Oh, deen Looss ass dat och Déng gutt. emol erof. Nee, dat ass gutt. Looss Hei, dat. dat kënne mer elo eessen hei. Looss dat Déng elo erof. Nee, ech soen der, se si gutt. Looss déi Leit, déi Ahnung hu vum Kachen, looss déi kachen! Du bass zoustänneg fir d'Freessen, maach elo dat Déngen erof hei! Fuer du, hal et un an da méchs de et erof! Tschö! Ech soen der, Jo, se si. e seet mer, e seet mer. Ah jo. Du sees ëmmer vill, wann den Dag laang ass. Jo, dat ass, ech Jo. Jo. Ech soen A der, wee kann da erëm hëllefe kommen, wann e keng Ahnung huet? Voilà! A muss dat virugoen elo? Gëtt dat jo kee Stéck mat dir. Pit, sou lo ass et gesch. Ah, ech hunn der gesot, kuck, ah, lo ass alles hei. Hei dech kann een näischt ustellen. Ma ech hunn. Dann huel se erof. Jo, mee se si jo verbrannt. Ah, du bass sou domm, dass de frecks. Alles verbrannt ass. Zéi lo erop hei. Jo, maach op, maach op. Dat huet kee Wäert méi. Sou, kann iwwerhaapt näischt mat dir. Sou Bouf do. An déi Kassnammer. Houre Fuck do. Dat Iesse gëtt elo kal hei. Ah, vun do ass och däi Sticker. Dat Däi Sticker, däin, däin Note. Genau. Kann och alles ofrappen! Alles kann een ofrappen! Tschö! Ah, du bass awer och en Arnox! Oh, haart Bak! Lass deen, deen ass elo hei, deen ass ganz weg elo. Kann ech dem Henriette erklären, datt deen dech. Kuck, dass de heem kënns, du domm Kou do! Méi domm wéi d'Fraleit bass du! Hien ass esou domm wéi seng Féiss, dat Kallef do! Kokosnoss Dénger elo am Aarsch bass du! An deen du bréngs mer heem, ganz gefléckt, tschö! A wann eppes drun ass, da fragst du! Jong, Tschö, elo gëtt de Rapp do! Kallef elo! Dat war de Comeback. Oh. Dono ass ni méi eppes komm. Wéi war deen dann de Comeback? Salut! Also ech wollt haut mol hei doheem ganz casual mäin Viru mäin 6 Comeback Joer. ukënnegen an. Pit! D'Sécherunge si raus, gi keng Luute méi! Da mengs de du misst. Wat? D'Sécherunge si raus! Jo, da ginn d'Luute rëm net. Da kann déi Schlapp net kachen. Dat besser d'Luute wäre mol aus, da misst mer net all Dag den décke Kënn do ukucken. Bon, also wat mäin mäi Comeback elo ugeet, do hate mer eis am Virfeld schonn e bëssen zesummegesat. Mir haten eis do e puer Gedanke gemaach. Ech hu mer och hei Saachen opgeschriwwen. Mee déi sinn all e bëssen am Sand verlaf, also dat war net esou net esou geduecht wéi geplangt, geplangt wéi geduecht. Jo, ween hätt et da rëm gewonnert? Ween hätt et da rëm gewonnert? Kuckt iech et einfach un. Wou kënnt deen, wou kënnt deen hei da lo hin? Säit eran. Sou, lo. Dat ass d'Maus. Maus? Wat fir eng Maus? Hu mir eng Mais? Dat ass mam ganze Schockela vum Henriette. Dat bunkert iwwerall Schockela, déck Kou do. An ech mat Mais hei ënnerwee. Jo, da mussen se ebe lafen. Bon, haut maache mer dann Aufklärung, léif Kanner. Also, hei hunn ech da puer Saache preparéiert. Zum Beispill stimulieren Sie gezielt Ihre erogenen Zonen. Freck. Op jidde Fall, wann d'Mamm an de Papp sech ganz vill gär hunn, dann fänken se un ze holzen, ouni Kleedung. An dann hëlt, da muss de Papp mat sengem. Also en, also dir hutt se och net méi all. Wat soll ech deene Kanner da lo hei zielen? Ech ka just aus Erfahrung schwätzen. Wann ech elo Geschichte hei vum Henri erzielen, déi Kanner kënnen net méi schlofen. Ech soe just Rostbeef. Also, jo, mir hunn der nach. Ech war d'lescht beim Dokter, sot en, oh Paul, gesäit guer net gutt aus. Sot ech, wéi da, wéi dann? Sot e, majo, du hues Nieresand, Galesteng a Waasser am Knéi. Sot ech, majo, wann ech och nach Zement am Sak hunn, da kann ech bauen. Wéi nennt een e Bauer, dee studéiert huet? En Akademiker. D'lescht Kéier sot ech zum Henriette, Huel en an de Mond. Sot et, Bäh! Sot ech, Ech kafen der och nei Schong. Sot et, Ech hu grouss Dénger am Rëffel. Zwou Blondinne ginn iwwer d'Strooss. Déi eng fënnt e Spigel, kuckt dran, seet se, Merde, dat do kennen ech. Huet déi aner de Spigel, kuckt dran, seet et, Jo, dat sinn ech, du domm Kou. Wéi nennt een türkesche Gynekolog? De Fitzgück. Versteet der? Fitzgück. Jo, mee wéi der gesinn hutt, dat do ass ass näischt fir mech. De Fitzgück. Oh Mann, Ech ey. ginn back to the roots an well ech kréie mech domadder net identifikazéiert. Also. Identifizéiert. Wat? Identifizéiert. Wat hunn ech da gesot? Identifikazéiert. Du hues Ficker gesot, hä? Jo, also ech maachen da weiderhin dat, wat ech kann. Ech si wien ech sinn an deem, wou et net gefält, dee ka mer de Bockel erarutschen. An ech roden em just, ënnen de Mond zouzemaachen, well ënnen am Süden, do ass heiansdo eng ferm Lëftchen ënnerwee, wann der verstitt, wat ech mengen. Jo, dat war et dann esouwäit vu mir. Op jidde Fall, Dir wësst, ass elo ugekënnegt, ech sinn zréck an mir ma. Wat ass dat do dann? Wat ass dat do? Keefs de deiert Geschir hei an da geet näischt. Sou fillen ech mech. Sou ee leschten nach. Sou fillen ech mech heiansdo. Du keefs deiert Geschir an da geet hei näischt. Ee leschten nach. Mee d'Leit, d'Leit schwätzen awer och genau esou. Betzigeg. E Mëlle mat Gredda dran. Botten ënner Schmier mat Kachkéis drop an de Café gezappt an e séisse Kaffi. Entweder Kraiderkachkéis oder Kachkéis mat Moschtert drop. Fréier hunn ech ëmmer selwer gekacht mat Kaffi. Oh alt Schnëss. Salut! Has de deen net gesinn? Do gouf et eng Montage dovun, do gouf et e Meme dovun. Do hat de Meisch iergend eng Ried gehalen, dunn se déi wéi wann déi am, also eng Rei, eng Ried déi am Radio gelaf ass, an du koum dann heen ëm d'Eck, Oh halt Schnëss! Ah! Ah, Freck! Dir sidd jo schonn do! Majo, jo, ech sinn elo e bëssen iwwerfall, he? Ech muss ganz éierlech soen, wéi et ass, he? Also, et ass wierklech de Col nach hei erof, dass ech hu, wann ech mat deem Auto do fueren, ech muss de Col eropmaachen, well dat zitt mir ëmmer an d'Genéck, he? Dann hues de direkt, also du kanns de ganz séier, ganz, ganz séier d'Torticolli mol hunn, he? Maja, wéi der wësst, ech hat mer jo elo d'lescht, des lescht hat ech mer elo en e Pak bestallt, he? Dass wéinst dem gudde Wieder hat ech mer elo mol en Zelt bestallt. D'Henriette an ech, mir haten an der Zäit, he, wou mir méi jonk waren, he, an Zäit, mä léiwe Jong, do ass et gutt viru gaang, he. Maja, dat war elo e bësse futti gaang an hunn ech mer geduecht, komm, méchs dem Mariette eng Iwwerraschung, he. Da riichte mir haut d'Zelt op an ech weisen iech e bësse wéi dat geet. Ech hu mäi léiwe Jong schonn a mengem Liewen Zelt opgeriicht. Do hunn dir alleguerten am Jelli, mäi léiwe Jong. Do huet nach kee vun iech geschwat, mäi léiwe Jong. Mir kucke lo mol hei wéi mir dat maachen. Dat ass ëmmer esou en, dat ass en Trick derbäi. Also dat ass net esou einfach fir elo den den Déngen hei opzemaachen. Bon, näischt preparéiert. Ass ëmmer dass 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 déi Sau Auto vum ah lei voilà hei ma ech wosst dach ech wosst datt misst iergend e Knäppche sinn he iergendeen ass et ëmmer wou s de muss drécken wann et bei den Auto ass dann ass et bei der Fra he déi och 100 oh merde oh ech giff soen mir maache mol den Daach kucken ech datt mer déi elo erëm erop kréien he an dann huele mir déi Saachen eraus an jo. Souwisou, ech wollt och nach mat dir schwätzen, he, ganz kuerz. Dass ass näischt extraes Wichteges elo, dass ass just ganz kuerz en, maja, maja, wat ech elo hei virdru wollt soen, he, dir kënnt net einfach hei erageschlach kommen a soen, hei, dir sidd net doheem hei, he. Et sinn och nach Leit hei, déi gäre wëssen hei. Privatsphär hätten an e kënnt net einfach lei eragetrollt kommen mat ärem Geschir. Déi Saachen, dat geet net. Also dat, dat géif ech net méi gär gesinn. Et muss jo net alles elo lei duerch d'ganz Land do gedroe ginn. An déi Saachen, déi hei passéieren, mä léiwe Jong, déi bleiwen hei. Do wäerts de, jo, jo, do kanns de, kanns däi Filmchen elo weider dréien do, datt dat net méi virkënnt, he? Maja, wéi der gesitt, ech si jo haut e bësse méi summerlech gekleet, he? Ech hunn haut extra de feine Fummel ugedon, he, wéi de Preis géing soen. Ech hunn iech elo jo och mol en Thermometer lei matbruecht. Hei elo mol kucks, wat hu mer elo? Jo, lo hu mer gutt angenehm 34 Grad, he. Also dat ass schonn, ech mengen dat misst schonn duergoen, he. Also ech gi freck vun Hëtzt. Ech mengen ech doen och elo mol d'Jackett aus, gëtt déck Zäit. Jo, da plouen déi lo dohannen duerch d'Kraut do. Komm och mol hei no, he. Mer könnten och mol hei eng Kéier mol duerchfueren, he. Well hei ass och schonn déck Sauerei, mä léiwe Jong. Du gesäis mol wéi ech schéisse kann, he? Dat do war mä léiwe Jong an der Kandheet, he? Ech Basket gespillt wéi e Groussen, he? An alleguerten hei sinn iwwer d'Käpp gesprong bal, hei esou héich sinn ech gesprong. Bon, fuere mer weider. Et ass elo, wéi der gesitt, ech doen elo mol d'Händschen un, he? Well hei hues dech séier mol gepickt an esou enger, an esou engem, Sou Stänner, hä, déi sti iwwerall no alle Säiten eraus. Mä ech hat d'lescht Kéier hat ech en Zelt opgebaut, hä, do hei d'Stänner, mä léif Jong, du, du hues de, do bass de, do bass de geckeg ginn, hä. Bon, net ze vergiessen, hä, meng gutt Pëtz, ech hunn se elo e bësse geuelegt, hä, elo, elo pëtz dat Dénge, mä léif Jong, dat geet elo féx hei, hei. Dat kéim mir eng Chance. Sou, maja, wéi der gesitt, ech hunn mer hei och nach e klenge Stillchen elo kaf. Dat Ganzt hunn ech iwwert den Internet hunn ech mer elo e Computer hunn ech mer elo kaf. Bon, ech krut deen am Fong vu menger Niess, well déi hat sech elo en neie kaf vun deem. Jo, vun sou, dass dass eben méi neimuedesch Déngen huet, dat sech elo kaf. An a mir hunn hei, hunn ech mer iwwer de Computer, iwwer den, et ass esou e Programm, den dee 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 flame Fuuss do, wéi heescht den? Firefox. Den, wéi heescht den? Firefox. De Firefox, jo, voilà. Maja, esou genau geet dat hei net, he. Ma elo fänkt en esou kriddlech ze ginn, he, da gi mer haut zwar net méi fäerdeg, he. Bon, ech menge mir paken elo einfach mol aus an da kucke mer wéi et viru geet. Maja, dann hu mer elo hei d'Beschreiwung mol fir alleguerten déi, déi déi sech net esou auskennen. Ech brauch déi zwar elo net direkt, mä et ass jo ni schlecht eng ze hunn. Dann hu mer hei elo Franséisch, Englesch, Portugisesch, Hollännesch, jo, bon, dass dass wéi gewosst, hä. Da kënnt d'Lëtzebuerger alt erëm d'Billercher kucken, hä. Dat do geet mir esou op de Sak, hä. Also dat do ass wierklech, da kënnt der mech, Dat ass esou e ech schéine ech Saz, da meng, ech ginn kënnen dat do geschwënn d'Lëtzebuerger zréck, alt hä. erëm Also d'Billercher da kënne se kucken. wierklech, da bestells de en Zelt, mä léif Jong, an da wëlls de kucken, wéi et geet hei. A Leit, déi net wësse wéi et geet, wéi sollen déi dann, wa wann s de nëmmen eng Sprooch kanns, hä, wat méchs de dann? Also do ass allerhand, hä. Ech, dat do, nee, nee, dat do geet zréck, hä. Dat do geet eng Reklamatioun un den, de Ministère de la Schäissdreck, hä. Da kënne se mech am Aarsch lecken. Domm Sau do. Kënne se hiren, hire Schäissdreck d'nächst Joer halen. Dat ass schued, datt ech schonn iwwerwisen hunn, well soss, dat hei, dat hei wär direkt zréckgaang, hä, mä léiwe Jong. Fuere mir einfach weider ouni Beschreiwung, hä. Voilà. Ech hu jo schonn, dat ass jo net dat éischt Zelt, wat ech elo opriichten, hä. D'Henriette, Mä léiwe Jong, an der Zäit, mir hunn alles opgeriicht, hä, da stung dat an an zwou Minutten. Soll nach ee soen, ech kéint keen Zelt opriichten, hä? Ma et muss ee wëssen, ech sinn an engem Zelt opgewuess praktesch, hä. Mir hu fréier alles am Zelt gemaach, vun A bis Zelt. Dat war e Wuertspill, hä? Dat heescht jo normalerweis A bis Z, mä et ass jo Bon, fuere mer weider, dass dat ass mer och egal. Ech sinn och net net esou gutt opgeluecht wéi elo déi Saachen do. Bon, dat Wichtegst ass, dass ëmmer elo hei, Dir gesitt hei déi Piquetsdénger do, datt dat ëmmer gutt gutt an de Buedem geha gëtt. Dass, wéi mäi Papp ëmmer fréier gesot huet, hä, Zelt an eng Fra, hä, 't ass plus minus d'selwecht, he? Soulaangs de Piquet gutt riicht fest an de Bulli neels, he, fillt sech no der Aarbecht herno wéi geheelt, he? Wat der lo genau domadder wollt soen, hat ech net verstan, he? Ech war nach, war nach e bësse méi jonk déi Zäit, he? Wat hat ech do? Oh Mann, jo, ëm déi 6 Joer, he? Dat war, dat ass, do, dat war en anere Langage fréier, do, do ass et virugaang, he? Ass net fir laang ze froen do. Ach, e Bonjour. An dann hate mer, jo, mir hunn, mir praktesch de ganze Camping hu mir, a jiddwereen huet ons do kannt, he. Ech sinn do derduerch gaangen, well wéi wéi de Prënz vun, Ja, de Ministère de de la ganzen Camping eben, Schäissdreck. he. Voilà. An da een domm komm ass, mä léiwer, da seet der direkt nach Spake ginn, he. Jo. Also mat ons, he? Si hate mir eng Kéier d'Loft nach falsch geklaut, mä léiwer, dunn huet awer geflaamt, he? Direkt bei de, bei de Portugisen an d'Zelt geflunn. Hei, deen ass, dee, dee lung an den, an den, an de Wolleken, mä léiw Jong, hei, deen ass opgestan, he? Deen hat hei schonn décken, décke Caca Natividad, dee hat dee schonn an der Box gemaach, he? Mä haut versti mer ons awer gutt, he? Dat ass den Här Castillo, he, mä léiw Jong, deen ass, dat ass elo haut e ganz gudde Kolleg vu mir, he? Si frou, datt ech en hat déi Zäit, he? Do hues de vill konnte maachen. Dat ass, a wéi Der gesitt, dat ass guer net schwéier, déi Saachen, wann een dat kann e bëssen, dann huet een do kee Problem. Kuckt mir elo mol hei dee leschten, dee leschten Déngen. Alors, hei kënnt de Brëll gefall, mäi léiwe Jong, deen hat ech och bal vergiess. Dass ech hu elo, ech misst elo e Brëll kréien, well elo, wann ech, wann ech wäit kucken, da geet et, mee no esou Saachen, also ech hunn, dat, dat ass wierklech, dat geet guer net méi. Zemools wanns dann owe pisse gees, he, da fënns de net. Dass dann, da muss, da muss ech ëmmer de Liesbrëll well iwwer aus dem Speck zéien elei. Den Therese dann och nach drop, d'Henriette, pardon, och nach ëmmer drop läit, he. D'Therese war, war déi al virdrun. Voilà, da fuere mir elo hei gutt schëtzeg virun. Bon, bon, do hu mer elo hei eng bëssen méi eng Plaz erwëscht, déi dann elo e bësse méi blöd ass elo. Da mengs de misst der elo hei, also um Picke läit bestëmmt net, well dat sinn, déi si elo fonkelnei. Wou ass dee Schäiss dann elo, wou ass déi Sau dann? Muss ech elo mol virstellen, he? Kann ech elo hei bei 32 Grad, ma léif Jong, da leeft der Leit d'Zopp, d'Zopp d'Fou erof, de ganze Saaft no der Specken eragelaf, he? Muss ech hei schaffe wéi een? Komm hei, mir hu fréier och ouni Brëlle geschafft, he? Da schaffe mer och haut ouni. Sou, da kucke mer elo mol virun hei. Oh, du wäerts elo hei keng Mucke man! Domm Houer, du! Dat do gëtt et net, hä? Da bass du um leschten Déngen an da geet dat net. Da kënnt ech der aus der Haut fueren. Da geet de Lei en Zantimeter. Du Houer, du! Da fecken Dag pake mer an, da si mer fäerdeg fir haut, hä? Domme Schäiss, kanns mech am Aarsch lecken, du Houer do, feckeg, leck mer der am Aarsch! Sou, da si mer duerch. Et sinn nach 5 Leit do. Uge 6 Leit. Hei, dat läit um Duckface. Jo, mee ech, ech denke, do solle mer net nach ee raide goen. Hätten, hätten d'Leit Bock ee raiden ze goen? Raiden. They see me rollin', they hatin'. D'Leit däerfen sech dann awer natierlech och een aussichen. Komm ech Dat kucke sinn der mol vill an. mat 6 Views, wat ass denn do lass? Do ass nach ee mat 6 Views, do ass nach ee mat 6 Views, do ass nach ee mat 6 Views. 7? Ech kucke jo Oder hunn mol. ech just nach hei sou Lurker ënnerwee? Ass natierlech och ëmmer, sinn ech och dankbar wann d'Leit dat maachen, awer wann natierlech Do elo. spillt een City Skylines. Shitty Skylines. Ja. Sidd der fäerdeg fir haut? Ja, ech maache elo hei. Na gesäis de mol. Mol probéieren, well wann ech elo mat zwee, mat zwee Leit raide ginn, ass och e bëssen, ass och e bësse penibel. Boah. Déi zwee Leit, déi zwou Persounen huet dee eenege méi, ne? Wou gi mer, wou gi mer dann hei? Gi mer, ähm. Ech ginn dann alt. Tschüssi. Bei wee, Ciao. bei, ciao. Bei wee soll mer dann hei goen? Soll mer bei hei bei äh, Erdbeereis goen oder bei Lex7 TV? Oh, Erdbeereis, dat héiert sech léif un. Komm, dat hält, dat hält hei nach un, un Overwatch fest. Last Woman Standing hei. Jetzt spielen sie dann Hard Counter. Wunderbar. Untot. Da gehen wir rein. So, ech soe Merci fir d'Nokucken an dann bis demnächst. Tschüss. Dat gi vun do aus. Was kann ich gegen die machen? Eigentlich counterpicken. Und was Aber wenn du sie nicht an also sie picken. Ich wollte nicht counterpicken sagen, ich wollte So, erstmal. picken sagen. Ah, okay. Saya oder Wieso was? gesinn ech dech lo? Ah, Shoutout un dech. Dankeschön für dein Raid, vielen, vielen Dank. Was du da fir Stream vun dir? Du hues nach mat Du war Blair Witch. Äh, Prime Sub Dreck. vorhin. Ah, scho laang hier. Hm? Aha, ich will das nicht. Ich will kein Tank mehr sein. Geh doch weg! Na wenigstens ulten sie jetzt. Gëtt dann hier de Clip äh, ofspille gelooss beim Shoutout? Dat ass dat am Fong cool. Ach. Ech hunn op jidde Fall elo nach e puer Clips gesammelt fir ähm, déi mer eng op Social Media era posten. Oh, Virun allem eise Win. Dat huet awer e mega léiwen äh, Déngen. Äh, Design. Design. Ma och mat dem Panda-Bier. Mega léif. Ja, deen ass putzeg. Dee Panda als Hausdéier, du hues jo dat Stream-Hausdéier, wat jo dann, äh, wat du da kanns dran abannen. Ja, ja, ja. Okay. Ech hat mer och eng Kéier sou eent drop gesat. Sou. Äh, Stream ending. Dark Face. Tüdelü.